Siap karena di hula-hula nami nama gusto pagolian boha sambut ke tenaga maka raja di perubas nami mengalayani di makan umum baik kamu laporan mau sanggup oke. Kalau kamu jo, kompar musik natusi. Ihami papar na pung nami na putumaju, rado papar na pung nami na putaranang nasa teli. Dirikyon, umuhubog kami damang natahulog yun, marpugod dalaman. Naipitaw na magundang nami. Imagundang hasuhudon. Raja nami at ako sa pitahami. Lumima diulota di bagasa sa yon. Ilo na tua-tua. Aso alulod damang majo. Pupunta mula dyan na bulon. Etong dia salah kami. Mangulahon ulon nami lumima ratikon. Alulod damang majo. Pupunta mula dyan na bulon. Gabi majalah Horas majalah gabi. Lumubi ma di damang amang perkosin nami. Aso paduhani ma amang perkosin nami. Lumubi ma anak di hami hasuhuton. Aso Horas sami mangulah ulun nami. Lumubi ma di tikyon. Tong no pasato nami amang perkosin nami. Aso lodang ma. Lumubi ma tusahala dapung nami. Lumubi ma akan paduli. Lodang ma tusahala dapung nami. Kami majalah Horas, lububi ma nang yamak taparkosin nami, ngayak ko amang, alulu nami ipaduhal ko. Aso dapot di haming golu-golu, aso patuluhan ma amang parkosin nami. Ilo do tua-tua, siya matay batado, mula dari nazolon, do si top lagi do tado betul. Aso alulu damang majo, tubol patay di taron, bang alulu damang ma. Kami majalah Horas, adorarso, kubagi dohami, godang mula-mula, arah nami, lububi ma di hawa kaparkisin nami.
Itong dia salah kami mangulahu na kulon namin. Bamajo, godak sopa. Huwata raja, humato soripada. Lumumima na marliat na lolo. Hita, markaliling na marsoba. Paano ba? Godak sopa. Tumata raja, humato lolo. Gabi masalah horas, lobo ma di amang pargosin nami. Sudah amang pagilon nami ngatuk takas ibeko. Apa amang pargosin nami? Naing pagilon nami ma godang mula-mula. Jajur mula-mula, jajur mula topa. Bahan nami godang mula-mula. Pasah ma do godang sopa. Kami masalah horas sungai beko kudang mula-mula mang pati nami. Naing lihat mapagamian, lihat perhorasan. Naing magalia mami di pogo dalaman na masak na berto. Ben mamang godang liati.
sonima naing marching susuka mahita te. Luwi mahita na marhabaranggi. Aso sadaru hata. Sedia mah binota bataksna. Sonoma, omma mabatol, hasida Malaysia non. Maniuk hanggita pun asu. Oh, kalma. Nyan hita si sarasuhu do sude lagi. Sarasuhu do hita. Alai sonima. Canom mahita nom marching sukan. Luwi mahita na marhabaranggi te. Jadi ope, ano tu baru naik bahasa tu nabi duda. Baru nabi do berna bahasa tu nabi do. Jadi sonima. Alada mo do lihami hasadao lamang pada nabi. Ilo ada tua-tua, ania pagabe dari petatabuan. Ari nabi agabe, lubi peran programnya petumadu. Aso tong mahami mas palawan. Tepat data top dari bayu. Ungati dari nabi jalan tepapi lupa programnya petumadu. Asih barat barat dapat mani luan jupang nanjalangan. Pemma amang pada nabi godang nama sukani. jadi sorima dihita suhu ate. Molo pe nangro hasida nangro mate dus maratakan aso tapas satu baru tete. Sono jo manang suhu dia pe na sobal tau lau dihita namar sia namar hamarang namar suruban langsung soman no jo tabangi duhana. Hah? Ngabira
Ngapi kan? Jadi sonima. Molo pe si sara hasuk hudok kita lububi banak di hawan akon nami ate. Anak nami soni nang abang ate. Oke. Opung dia. Ison dapat do dihita son na tua tepat na tatom na hitai guguna. Ani apa gabi nanti utatawan. Arita magabi pino pada putu majur. Molo pe son pasata me song balgan do hanami. Son na marahan yo nya kono las marhomoka anak nami ate. Da sonima ate. Jadi ise papunguh nakingan. Nga, apungu? Nga? Arong dobe? Alada ba dari hami? Lumabim mahami hasuhutok punami betul majur. Aladong do sibal gaduhan nami. Neng pasaton nami may bado amang kodok tusi. Boran. Bate jala uli maroham wate mola petuk songon na balganur hatta luwi ma di tikion ulota di parodung ngoluni ka non damang natahu lolas marhon ibadah mula ruton dia te sonima jadi ala secara hasuto deh tado boruta te upasa ma jo to boruta jadi sonima nak dia boru bebere upasa tami kamu ala secara hasuto do hita anon boy mahita mo se mol tungarong neng pasatok kahatan no boy mate. Jadi siya kami maju perjulu. Jadi disodoh kami main geleng muna. Gabi amang baru. Nah doh kami do ni roha di parmoding nito lang ako. Tung sumono pehar nami. Pas marwa muna. Nang pe di nama do ni roha tong dope kami aro doruan kami to tong mamu mangingot kami kagiling muna tangihok kamu nakatulah opo sama tapi ni sude pinopar ni naboro muna Gabi amang baru gabi. ama panotang song-song ni kami siya no po martua. Lumobi masian ela muna si Luhut na manigeri. Gabi amang baru. Ya molo aka tupa pangurupiyo na non tulang di pudi ni ulaw perate Olo bang baru. namin. Jadi tung naholan hadirion namin pe upaton upa buah kami di sonnuang balas maroha muna katulang. Malaten ba kamang baru. Ima itabay kadongan majo. Di pasata mo partikan tu kami buru muna. Malaten ba amang baru. Molo betong orat tangan masuk kami apa na di partikan non. Olo amang baru. Molo tong rupan wakapang urupan nabi buru muna. Udah itu kan dibagas mah di pasar. Gabi amang baru. Song lima di pasar kami. So kami buru muna akar janami melihat. Malaten ba kamang baru. Ala neng mar soba kami tu gula-gula nami on bajo nang bartusi.
akalay nami, hela nami, bere nami, soni manang kapohko nami, amang boro na burju, iba cari dia hamudo, lumubima namar hulu-hulay, nasisada haso hudok kita, di parutung ningulu ni lay munon kamamurku, hame siak hula-hula muna, tamaru hame martaingang hamata dibaca, gabi makan hula muna sino kapapana muna, dabo makan dulu muna wakar maingut,
Lumubin masita katang nami. Molo kana marsikola be akabere nami pa nami sa luna. Hami siya kuluhulaw martangyang. Lapok matong na lulan na, dupang na jalahan na. Lumubin ma yakapin no parmo kamang baro. Unga uliro hanami isara suhutok kita. Lumubin ba duglaw ta doon. Molo beto soni hatan na uli hatan na lenggan. Lumubin ma nong ro akamang borku. Songon na manu pahami manu kami kahulaw-hulaw muna. Sa dotong ba amati batana manggoki pas-pasuna. Soni matami akamang baro. Jadi hita pe nang mamawal hita ate. Jadi soni ma amak pati nami. Alas ada dorohan nami. Lumubin mahami namar hulu. Bajo, godak pol-poli. Aso pol kami jo. Akalai nami, ela nami buru nami. Bersiap Lihita na mamarami papalo punta Ato Kasinega Poparo na punta puro bintang Poparo na punta Upusa Tungorbo Poparo na punta Parang Tumalina Poparo na punta Parang Taginjak Poparo na punta Parang Sinaga Poparo na punta Parang Saraja Poparo na punta Radus Poparo na punta Pono Solima Jojo Nami Lugomi ni Poparo punta Lihita Ato Kasinega Dito Lopu Dija Ama
tortor nami, tortor suhut lomi, rado baru nami. Ino na tua-tua tinaw mo tiyo bidato panuhatan. Bahan sita tiyo padomu tuha sahatan. Jadi sani bali bapar na pug nami o puto bintang o puto tuhormo so sani mapadal tu balima huta gijang huta sinaga so sani mang barita raja dohot ratus bonor papar na puta toga sinaga si tolopu si ama na adong ni hutata kesamata parmulanom maulate so Adorang semakatay hami amang permusin nami. Bahan majo di hami godang mula-mula. bain amang bain Horas. Jadi mau lihat temak gabe jala horas di tapi nepernya putak sidohon nami tu hamu bona suhut di jauh-jauh dia pala di ari nauli na dingganon ima di perguling ari ni sada ama siya tonga-tongat ta gabe apa dali bolo hami di hanggi muna na di tano perbuduanon tung torok do alai molo tupe torok sopiga di jolo pertogi di bulima akabar gonggong gabe sidohonon nami ay sura naung saurmatua damang nataholeng yon guarama sipatu pohon nami idahani pergosi gabe Alai. memang udah ulau pertanyaan sari matua dope ulau ni nataholeng yon dia kapangurupi ma warna gabe memang suhut udah nami jadi walaupun songot dia be na boy upatu pahami songon namang urupi na pajagarhon ulau ni damang nataholeng yon senggat ma di paso pasudibata nagabe bonaboni duaka na tinading ni damang taholoingon songon ma songo pawahon di haroro nami na parjolo sian balagi pinoparnya buta o puru wintang Maula Matay tema, natatagan sian datu harbo da apa bau di haroro oke 100 serhat ama ita. do boru nami aboru adong dos roha bonor gabe horas jadi songonima ate tapak kitiki molotuk pa di songgodang soba di songgodang liat las di mahita marsi susukan uhut pasaton aka siluan lang atas seniwate gabe memang udah jadi amang permusin nami asa marsi gadagi bekai marsi susukan pinoper depung nami bain ma amang gudak siu gudak sawi-sawi bain amang bain
Penitang mabagabi tumadak kustuduan. Arita mapinoparnyo puta. Anong manabot ita marsiulo pulupan. Matutu. Asa si turok dakana masih turok ni rating na. Runguman ng bunun na. Asa turok madia kahana turok ang kina songoni manang buruta. Matutu. Atong saha masulu satu tiyan. Nung saat tapatupa ulaw ni damang nataholongan sa saat tupar horasa sa tupang gawian. Matutu. Jadi tersongoni mahurasa. Mula dong do di patupa buwan na hasuhuton. Tuita na maranggi masa tayong pertikian. Jadi sonima. Maulaten ma luboy ma dihita na baharang ipapara na putta to gasinaga si tulupu si ama. Na barzolo luboy ma nang dihamu hahanami. O puro bitang datu horbo. So sonima nang ang gidoli nami. Po hita kan na baharanggi. Hubari kami do las ni rohamu na ya kapara doli. Jala ipatari dahamu do holong na marsa holongan. Luboy ma dihasadaw di papara putta to gasinaga si tulupu si ama. Si sarah hasuto dida apara doli. Marsita ima pardoli. Hubar kami do siapa gan rohamuna. Ibato bahamudo. Songo sila sa rohamuna marhite ya kapangurupion. Bahwa berapir. Parujung goluni damang natahulon. Mulai madok sa kasuto sa papar puta putubadur. Dang tarapalo sami. Marhite hakahata nauli. Saya matay na batama. Nama palsoni. Lumumi mahita ka naman ang papar puta to kasinaga. Na adong di utaton. Di ke samata pargulanon. Sa totong mahita edongan Tuhan. Ino na tua-tua. Aniya pagabi. Naribu tatawan. Arita magabi. Lumumi mahita naman sa totong mahita marsi paloloan. Saat nasolu. Sa hotel ni garas. Unga sa rohamu apardoli. Lumumi ma. Si Sarah hasutok kita mga dopi ulaw tayo bagson. Sa may tagabi. Dala sa ma horas-horas. So di mata nami. Alay na padua ko. Lumumi ma. Dihamuha nami. Na somal taula ko. Mola dihami di paparo putumadur. Hasutok bolon. Hubasa hatamin ma. Songo persaut. Huba para na pong nami. O puro bintang. Datu horbo. Rap dohon. Da paral to lima. Mas hurubak kita. Sudah mahita. Nang hahanami beratus. Bonor berteraja. Asa totong hamu mangulakon. O barto ka parato na pruta. Lahom bazonan to. Rado akaw hulawlata. So ni mahatanami. Lubomi ma maradopon. Dihita ka naman ang ipaparaputan sa lopu. Siya ama. Jadi ope. Gabi. Hulala. Tamado hamiro. Tuksoni betusan. Ate. Jadi sorry ma. Rasa sunan Dihita. may. Dus marahata tabak kitiki. Alana gurang laut. Dus nura si Barnasaw. Iba Dus bapa. nang Roma. Unga uli ruhata te. Nang Roma hamikan. Iya. Jadi adorang sutadalo hasahatan. Nomma jabbar o papar punabe purwitang. Sarsada. Do boru. Jalo. Iya. Sarsada. Iya. Sarsada. Papar purwitang do boru. Do boru. Daung, ada perbulan do. Oh lo. Efek kamu jotong labi na. Awad. Jabbar, tu papar na pung nabi, datu hor baru. Molo odang jabar na beda ulat sati. Asa datu hor do baru. Ulat ni sati na beda. Domba jabbar, tu papar na pung nabi. Agi dari nabi, par tu balima. Do baru. Jalamu bari. Jalamu. Pakulah sini agak. Saru pada dunia ni. Oh, saru pak. Domba jabbar, tu papar na pung nabi, huta kijang do baru. Ala nuksay hami pinopernyo puta. Marsiya lapar di bagasa tikyon. Asahu gorahami. Ron na sila. Tarlu mobi hula-hula nami na mamupus. Domba jabbar, tu papar na pung nabi. Huta sinaga. Asa mga radehamu raja nami. Harasarun, do baru. Hula-hula na mamupus marga sagala. Domba jabbar, tu agi doli nabi. Bari raja do baru. Bari raja do baru. Raja segala Sahat. nama mupus. Domba jabbar, tu hahanami. Ratus do baru. Gitu. Horas. Oh jadi songan pak. Dihamu terlumobi tulang nami. Nama mupus. Hula-hula na ita. Sagala. Hula-hula nama. Hujo hami hamu raja nami nunga dapat pertikian.
Jadi mauliate mamang boru. Gabe Raja Nabi. Luluap bolon na nihormatan di bagasan si Saur Matua. Dihamu amang boru nami berkasinaga. Gabe Raja Nabi. Ima di pertikianon. Gabe. Nang dia nak tuhab bere nami na burjua. Ido tutu Raja Nabi. Si Saur Matua. Apalisna. Ido tutu Si Raja Sari Matua. Roma goro-goramu tuhami tulangmu songo pamupus tu bere namio. Ido tulang. Dinaroihan hamunak kaning laos dijo kamudo godangmu ima manomono muhami tu alama bulak mu naon pangataran nyanak panggebasan ni boruo. Olo Raja Nabi. Di sono sa behami hula-hulamu manang natulangmu pamupus tu bere namio. Gabe. Along hatari nama tuan nama do amang baru. Gabe Raja Nabi. Ala rirido hamu di bere kami. Terlumubi badi hamu na marhamaranggi. Ima tutu. Las rohanami dihamu saluhuna pumparan emang boru nami rajai mergasinaga. Ido tulang. Diso sahak mahami. Ala kebetulan amang boruku na berju. Adong do dibuat nak kana tulangmu songo silua di tanganna. Gabe Raja Nabi. Tamadora julo pasaton nami na temang boru. Gabe Raja Nabi. Alay po rohamu. Julo pasatawi bendo na saya tahu kami ate. Olo Gabe Raja Nabi. Amang permusin nami. Adong hatari nama tua nama do si raja ida si raja dapati. Na burju suruan na malo mangalapi. Na boy pasatona to mata mula jadi. Na pasahat silua mahami silua niya kana tulang na to kabere namion. Bain hamu mana bartusi. Ban abang ban. Ano do Raja Nabi. Saya nomor Raja Nabi. Olo. Bersiap kamu na boru nami. Inganan ni boros bir. Na binuan ni karju gula-gula. Iya, terjalamu. Hei. Oke. Lihat kami nak kaning songon napasahaton siluan niya kana tulang muna. Gabe. Arong hatari nama tuan nama do asa firma poki bahul-bahul persalongan. Firma to di musa luhuna jamu-jamu ma kapangomo. Tutu. Jadi mau lihat mamang baru. Gabe Raja Nabi. Di haroro nami apa di tikyon atakas di botol hamu. Olo Raja Nabi. Ima hami tulangmu si pamupus tulay nami apa lisnaw. Ima tutu. Posro hamu. Lasrohan nami. Songsongoni hami do robonga sa luhuna. Sagala buru bere-bere. Gabe Raja Nabi. Songsongoni hanggi nami dari potok kami di utaw. Lasrohan nami. Gabe matulak. Donon nami solo tututua. Adiyam matagabi tu madalo si taduan. Arimu magabi amang baru. Ala
rirido hamu di berek kami marsi kololo. Betul tulang. Jadi songon ni mamang boro, Gabi raja nami. Raja Sinaga. Gabi tulang. Jadi itu songon dia penon. Pagbenan nami maradopok kamu. Manang napaso-paso nami maradopok kamu. Las marohamu ate. Gabi raja nami. Itu songon dia be. Gabi raja nami. Bolo pertikian non di pasat tami pe tuhang ginana te. Gabi Perjolo raja nami. ulos torda majolo te. Aso songon nasi pelhita. Olo. Adong hata di lemah tuan do ikan gabus, ikan cepat. Makin cepat makin bagus kan itu kan? Ido raja Jadi nami. songon ima. Mangarade mahita. Mangarade mahita. Alay songon no matulang ate. Gabi. Songon pangapon mga uhon dia kaburas birsa limang apu manuk kami raja nami. Gabe mang boruido, ya sabi Gabi, mga gabi. pupe. Tubuh ni berenamion, opa anak, opa anak, dua boru. Dohot pahopu pangguaran, berarti pitu. Bolo itorso mamarbari. Olo, musim nami, tu pahopu nami ni son, ban manahol bartusi. Ya, ban namang ban. Ya, bertanda boton. Termaju kita, maju. Tanda boton, Ido. Oke. Oh iya. Tobi, iya, oke. Iya. Saranai, terlekap. Saranai, baik, besar. Baik, lihat aku saya, dua aku saya. Iya. Damai si Bang Maya. Oras. Oras ang raja nami. Songon hari tio mamiki aman ai dia lawa au dia lawa amania amania di. Tio mamiki doang gini berenamion. Terlangsung mamu iso piga. Olo. Alana hamudo nama boto piga ro. Lagi donong aeng. Kami amang permusim nami, bayan, uduti amang musik munai. Bye. Bayan, uduti. Taruh aku apa, Pak? Taruh. Iya. Tanda boton, Ido. Guru. Masuk ke mana? Malaysia. Baru masuk Opumiko. Kamu amang permusim nami. Iya. Udujunya amang baru. Baik, amang baru baik. Amang baru nabur super musik baik. Jalan. Terbuat musik usah kaulah. Iya. Ido. Taruh aku saya taruh. Iya taruh.
Ay, di saranay. Ano saranay? Ay tumado, ang Iyo? kampong namin kasula. Lagi, lagi. Masuk. Uduti kamu mama. Bye, bye. Berlangsung sampai ya. Gabi rasa nami. Anong hata namin na kaningan? Songon. Naman ni Roy. Ulaw niya mang boro namin yun. Oh. Posorohan namin. Baga ulaw niya mang boro namin yun. Hamuro naman ni Roy. Gabi rasa nami. Jadi posorohan mo. Tusungod dia pada pabanan namin ito hamu. Ale posorohan namin. Ibanan namin daw panuturi seda. Songon ni mamarong mo natin. Gabi rasa nami. Sa ulo solong mahami terlumubi itu panuturu ni ulaw niya mang boro namion uduti amu amang parmusik nami ora diamu amang boro nami merkasinaga ima tulang alam na songono hami naroon na siya bidje siya banapasogit sa tapu do sudeyo. Oh, nato lang. Alay po sorohan namin. Tungsongod dia penon, alay ibu kami no tongak kaparidam mo. Oh, nato lang. Perjulo masih pasat tamet itu buru namin. Dokot kamu saotik asa tabasa tuang kita ni sono. Gabi. Olo. Dua non. Ma perjolo tado tua mata padeng basai disiala asi do tolong nirohana do totong na mangaramoti hita. Ison rodo hami buru ni hula-hulaon ima pariban ni omak muna tung soti penon di bawah kami songogat ini ilumanetek ba las marohamu akan anak nami doh aka parumen nami nang riak kaburu nami ba songoni mahata siak kami saotik siat tatemuna maliate ma Dison dohot buru bere ipasa tami bertikir tuamu para nami. Jadi mau lihat mak natotok dihamu amang udah kami naro siap bona pasogit do da siap bicce atau tok kita marsi pasangapan di bagasa sadarion. Jadi siap kami pe terlalu mobil dihamu razanya amang buru nami. Bolo tumpe di ulos tolongian nong di pasat tami. Perhatian di pasu-pasu nami. Ba bolo tung so sudah ben nok kamu boy di ulos hami ba las marhamuna. Gabe razana. Siap kami mau lihat. Mau lihat itu songon dia penon nabi nabuat nabiun nami. Arong hata ni nama tu nama dokon, sada silok pagarong, 2 silok papuli. Oh, lo tulak. Tung sara pe hamu na buat pasat tami, sudah mah hamu na buat anu. Matutu razana. Jadi songon ima, roso namang, au dia lawe, amata. Nang mamoholak ka pergelengon nami om mahami, bae ma naho partusi, ho bae nama. Perjolo homang, baru perturuti tabai. Tamaro piao bang. Ano perjolo tamo?
amang boro nami sa luhuna. Gabi raja nami. Tung songoni penakaning nabuhay tapasat tami, songo pasu-pasu, arong hatari na matua na madok, tipisi ng pola hataon, hapali ng pola pujiyo, las marohamu, Gabi. donon nami masongon isdo tua. Asa horbo si tikotado ina sa siapang nawalu, di baliat do tongi manggagat, di bara do marengaluan. Matutu. Sa luhuna hata pasu-pasu, may pasat nami tuhamu, ho may buramu martongan ni Diyan. Matutu raja nami. Asa habang masosorit, kusosor perbabuhan. Horas mamu para namang baro namin arong di buwan na basogit, song-songoni manang di pangaratto. Matutu. Asa sa ni solo sa tubortlean, toho di rodang ni bulan. Matutu. Nung sa ada nami, tuhamu, pergelengan nami marga sinaga, saha mahita hubang gabian, saha mahopar horasan, jada totong di ramot itu. Ipasat kami mapertikin tuhamu. Gabi madihamu tulang nami marga segala raja pura spiritu kami kageleng muna. Asa ngia tutu song na tua asa pirpoki baru pasalongan. Bir batu dia nami geleng mu saja mu jo ma dia ka pangamuan. Matutu. Laos diudu ti raja itu. Pasato dia ka ulus na hapal. Ulus ni daging do ulus ni todi. Si torok rabu ulus na gajang. Asa gajang tutu ka umur ni hami na parpudi ima tindading na pinubus ni todi mon. Jala di pohol hamu do hami akarja nami. Berhiti dia ka pohol muna sa luna. Alanya ka raja nami. Tamado hami mabalos. Dia ka pohol muna berhiti dia ka soban nami. Alay balutuk tangan marsoba pia kerja nami. Las rohani raja. Gabi. Kerja nami. Jadi emang nama lo nami. Jadi songonay may tarampongan, ala rodo halahin na marsoba. Natape, songot dia, soba niya laki, bataba, tatur mabarisata. Asa Batur barat mabarisan. kami. Lau mano barajay. Bay namang godak sobay. Sungos-songon ni Jabar mangiut. Asa wak kawit at tuson. Siano. Tole, tapa hisa. Hisa. Sudah hita, alana on, tulak. Kalau tumpah kalau tengah tei, dasiu rajai. Itu, dengan sebeno. Saya caron upasa kami ma ujung kami ma hula-hula nami pangolian situ morang hula-hula nami pangolian situ morang asa mangarane amurasa nami hula-hula nami pangolian situ morang gohot tulang narabot Marga Siobik tulang nami tulang narabot
marga siopi. Sapar dalam ma ngamuraja nami. Tulang kerabot. Dot hula-hula nami. Situ orang. Oras pariban nami malutung songoni pe dalan nami songon na mga pu diak kapasu-pasu na sa umuto hami malutung pe holatang marsoba las marohani rajai dohot ay sititio na buitar patupahami segya ma tuak ka na marihud dapat dihami akka pasalongan na uli songoni mata nami kerja nami. Jadi songoni nama, Ga- asipul besak kamu. Nga be raja nami. Saya dan naruh aku. Oh, adong dapat tulak. Kami asai be tulangmu mereka segala. Oh lo. Olo. Oh. Ido maksud tu. Iya, gabe raja nami. Ido. Ai kami Alana, be. alana. Contohnya, alawan no kami guni juga hamu musik be hurang sama sumanna. Ayo mas tutu. Olo. Molong dope. Jadi Kita bamu. sesuai dia katong ko raja pe. Iya. Mau dati madi raja. Idolas ni roh nami kerja nami. Tole. Ido. Na yusip po nang ikot doang Iya, makani. mau lihat ma. Olo, Ido. olo. Songon dia tu. Songon na somal. Ay mula patak ko muna do hami utong ani bagas permukira. Boton nami do sudiete. Olo tulang. Arong songonod duba. Asa marzabarin na naluja. Oh. Ay ririti hami na kaningan. Olo. Barangkas nilay ko, berek ko. Olo tulang. Hubereng ko po na tuluray. Somal do rayate. Ase arong laban yang gikon mga yutok kamu na tong raja. Ida masud tu. Oh. Basa kata mo jo. Si tuluray ti jo wag gikon jo. Olo. Kusinay, kusinay. Kusinay. Nga abas benggi. Aw nga atuluray ti. Nung nga ay ma. Jadi songon ima mangboro. Molo kusina si tuluray ti basa bewang gikon. Olo tulang. Basa tamu ma. Jadi songon ni kerja nami. Gabi mangboro. Molo kami mandok nang pe nang pasatami kusina di sigatimu sa luna. Gabi. Las takas do di boto nang supawa kami. Yang ko na pilus do di munon di parubata do sa lilingon. Jadi Gabi. menang so dia kasoban nami raja nami. La uli marohamu gabi kamo elek Gabi. nami raja nami. Gabi Apa mangboro. sa? Gabi. Ay dia pungelay. Ay di. Ya idong jalo nino. Ido, ay do ba? Olo, Aku olo kami tulang. do merga sagala baruhan ami tu amu. Olo, Bayaran do. Olo. Gabi mar raja nami. Abu ay do ngasahat. Nga. Mararus Oke, Ma. kita nga. Oke mak. Ah, Mulak may tempat. mulak mamu. Jadi songono ni dong. Bigi. On. Sesuai pakatay otong koraja on. Gatini buka hopung do. Oh, Alam no. na songonon. Kan manggokod do hita di sodahan kita do buruta bereta. Dos rohay nong leanan no dos ni sa hoti isida. Olo nga pa sa Ido. dahami sinat tulang. Olo. Ido. Ido. Jadi songono mamang baru Gabi. abu ibutan nami. Olo tulang. Jadi mau lihat ma. Dihamu amang baru nami sa luhuna. Ima tulang. Marga sinag. Dihutur na karaka akadabu ibing-ibing. Rohamu marsoba. Dibek kamu do marisi tangan nami mardoak kebeng. Iya tulang. Laos dibuk kamu do jabar sangap. Sangak dihami, sangak dihamu. Ima tutu. Laos dibuk kamu do ay si tiyo.
Donon nami do situ tua. Gabe Kudulok kamu dapat paga-paga na lomak. Ima tutu. Kuturuak kamu dapat mulia tiyo. Ima tutu. Tanyang nami to mata di bata. Asa sinur mapinahamu gabe na niulamu. Songonima mardongan mauliate. Gabe. Ati abu jalon nami setan na yang boro. Nga raja nami. Jadi songonima amang parmusin nami. Baik matu si tiyo na las padomu matu asahatan. Ba namang ba. Horas. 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 Jadi songonima amang boro. Asarade hita manulobi ulaw noon. Suang-sungonima boru nami, bere nami, toropihamu ma uduran nami. Terlumobi ma kuhamu tulang nami rajai si hobbing. Rapak sauduran ma ita tulang manulobi jow-jow ni ibebere mo naon. Songonima pinabotohon jow-jow tuhita ditikyon. Hula pangulian. Ola tulang. Sesuai do jow-jow muna nung rade hami dison. Atong gabi maraja nami. Asa jolo huto-huto muhami hamu tupogo nilaman nami. Amang namalo nami. Baik, gudang panomonomo niya sa tuto mami raja ni hula-hula nami. Ba namang. Horas. Horas may raja. Oras matutu amang boro. Di nasahat kami hupugun nila muna. Adorang sohu hatay hami dope. Akasahat tuholong nami. Gabi. Pasahat to kolong nami tuhamu. Inarwaku marmula-mula majo hami. Olo, gabi raja nami. Amang parmusik. Ala nang sahat kami hupugun nila man ni pamuron nami hon. Bay majo godang mula-mulay. Horas. Ala nang sae dibeko godal mula-mulay. Inarak ko mang baru Gabi. sesuai do waktu hubereng sanga do pera mangaliat tami. Gabi. King gabi tor pasah boras pirha. Gabi. Inarak ko mangaliat may tali Gabi raja nami gabi. sa halima. Najagari jolo ijolo ma. Para musik. Gabi mang gabi. Bajo godang liat. Ang liat pang gabi. Bajo. Bas banget karan nai. Aka raja di hula-hula. Ino. Taruya mo maus. Nga, olo tulang. Bas berapa raja. Ino. Iya. Ino.
kamang boru Gabi. aladong do ibuan paniaran nami. Suang songonino akka hula-hula. Boras pir nalau si pasahaton nami Tuhan muna. Ang giat tujuluan nyari pir poki bahul-bahul pasalongan pir tod di muna sudigileng nami. Jomu-jomu dihamu kadalan ni pangomong. Matutur Raja nami. Alani nama buah boras pir menom baju. Bolong atapit ta gudang ta tujulu dah. Asa marsiat tusak kita. Permusik. Nang pasa boras pir hami tugeleng nami on. Bajo naho bartusi. Yak kaburu nami ate. Padalo boras pir ni Raja. Dirasani di perhubungan nami ate. Sesiwa toko raja beri kamu jam kadang. Sesiwa nang ketutuan dia raja. Bolong ada bau waktu rohamu mangkora. Haroro nami apala ditikyon terlumubi ko bereng songon na aga senyum songon na bengar hamu sudi akan amar tinuduhun Muli ate Raja idotong nami. nahuwalas sok kami Muli ate nakin Raja nami. sebenarnya nahurang informasi do bolo uluan nita dok nami nakin sebenarnya tujuh buhiat do penom munai ay gatini rudang do au sugari saur matua lain namion ima rudang Gabi ima nalau parpungu-pungu muna makatayat kanading gani sugo haduan. Gabi Raja nami. Ale sarupa ma ito ma ibait kamu. Tami ang kunay Raja nami. Nading gani. Gabi. Atong songoni ma dihamu kageleng nami. Malo. Doon nami ma songon hasahatan ni boras pirsiak kami. Gabi. Hasapir poki bahul-bahul pasalongan pirtud di muna saluhu na jomu-jomu dihamu dalan ni pangomong. Matutu. Jadi tersongoni Raja nami. Ito majo laiku. Ay bakona di marsiarisat doa ka sama-sama raja. Gabi, gabi. Aladong do hula-hula Oh, nami tulang tulangnya nami. te. Oh. Tulang ta si Si Hoping. Obik gabi. Upasa tami hataon prosper tu tulang nami si Hoping. Oh, o sada hata maita. Buasyak kita na marhamaranggi. Dos maruhata ima hata ni Boraspiri. Oke. Jadi mau lihat mak. Gabi. Nung abak konay harwa bolo adong parsarima tuaon di tonga-tonga ni hutat taon. Daksay kola Boraspiri. Oh, lo Dong dumabuan ulos na herbak kami siya hula-hula. Gabi, Alay gabi. kola parhitiyad do uloson. Oh, Kung natulang. na pasaud to paso-pasoi amat tade batado. Di matutu Raja. Jalau do labison nami. Tuksada pihamu silop papuli. Dua silop pagadong. Sada hamu nadapotan ulos herbang nasyak kami. Sudido hamu dapotan uli. Ulido raw nami Raja nami. Jadi nasomal tormaju-maju jolo ianakon ni lain namion. Olo ala ulus siya kulahulan tapangulian na maon. Upasa ma Opa anak patordik ko tuha mo. dua boru. Nah, Sada paho pupangguari. Songon Gabi tulang, gabi tulang. neng paso-paso ami marhite ulo serbang tuak kageleng namion. Bahen na Hubertusi. Jangan mabar dulu.
langsung. Maju, Ang, maju, maju, maju. Ya. Ya. Alah, Ono. Selanjutnya na marhamanggi lain namion. Maju, maju. Ama 5 Diadi, Opu sada boru ama Sobso. Maju. bajo naho bartusi. Idia si opingi. Mamuse tu opong muna na dua-dua ni layon na marhamaranggi. 5. Tapi itu. Maju Sagala. Maju Siopi. Dobe ni binami apalatikyon. Alay bolohami say marunikune ibaga sa pikiran nami ikolyano do pa hopui nakahangkikonakin. Masutu tung sada pe utusa siapa hopuboru. Utusa siapa hopu anak. Alay anakima majo majalo isodo buru nami. Sone ma. Gabi tulang, gabi tulang. Tubuh hariara diholak kolang ni huta. Tubuh di hobere anak namar sangap dohok buru mumai si buat tua. Matutu. Bain na bartusi. Si bagading tudus tuba dingdingan asa horas sa muna marhamarangki dinggak kamu marsipai ring-ringan. Kalau kami saya tong do sulu tu pikiran nami kodoh do parsinabul muna ulasan nami. Gabi tulang kulit. Masuk.
Raja nami. Otik dang pola hataon godang dang pola pusion. Tungido pe ulos herbang perhitian ni paso-paso na buyu pasahat tami di tikyon las marohamuna. Songon na Gabi. nido na matuido dohonon nami. Sada silop pagadong dua mahamu silop papuli. Tung soho sude pe hamuris hulo si hami. Sudi mahamu dapat anu. Matutu Songi raja nami. ma siak kami mau lihat ma. Mau lihat raja nami. Kupasahat kami majomo se tu hula-hula nami shopping. Tulang nami. Sa tabi mga dihamuna kerajaan nami marga sinaga. Gabi Dihamuna raja nami. Buru nami, parubas. Ya Ala kapala waktu, ito noon. ang dapat waktu parmanganon. na Asudah masih kamu solusi bersedia dia di sini, ka para makan nadoni. berjalan. Olo olo. Mulu kami Lengkap marga kamu shopping. sih. Di dia Termasuk tempat makan berjalan pare tempat anak. Dihamuna. Aka pergelimang Asal muna Sony do di kami Hamuna sa luha. sudah. Kira Alay kami ala Solo hula-hula tulang man kuta. kasi tumorangon. Makan berjalan di Kami jangan. menjadi tulang narobot. Ba di harono nami ba marsya jua mahita kerajaan kami terlalu Gabi amang, gabi amang. ya marga sinaga. Gabi mamang. Tinggal Dihamuna, 1 menit, makan akala berjalan. Kami sa luhuna. Dilanjutkan. So nari pasaton namin ma songon las palas seroha muna marite pasu-pasu ulos na herbang. Matutu. Songon doon si tua-tua sara silop pagadong dua silop paubi. Tuk sara sara piamun non kupasa taming ulos na herbang tu sude maha muda potongan. Matutu. Jadi hujo kami ma tuson perjolo sehari tu anak dohot sara tu boru. Sada anak sada boru. Antar Sony. Maranggi sarama itu tu anak sarama itu boru nasida. Itu nama Maranggi. Nama Tu pang pahopo pangguare. pahopu. Ya. Nai po. Son majalo sinopung. Amang permusit namin. Jadi songonima siya kami te uloton aka pasu-pasu na pinasa nami terlumui manang hula-hula muna saya pema itu parhijuan muna ape matua bara muna tujuan nyari saya pasu-pasu tu hata ma dihamuna saluhu na pinoper ni lain mion songonima jo hata siya kami marga si hoping songon tulang narubot mau lihat Mau lihat Tikyon naing pasahaton ulos holong na mahami. Mau lihat raja nami. Alam mabuan Martino doho dohami. Ibarat kamu baru tumorangi. Pala adong do pala kasutonon hela nami inaruh aku terus sok kami majui. Gabi tu langsung dia ma. Soni mah. Aka duka rohan raja. Baka luar. Na marsilla ibereng. Ini masa. Jadi sesuai do hatan itong koraja dang silang karo ni. Alana raja do na nidapoton raja do naro. Matutu. Inaroha ala 5 do ipatok. Olo. Ulos holong siyan hula-hula. Inaro ako Roma tuson. Amani adi. Sada mamuse. Iya. Sada mamuse siyan anak ni hasuhuton. Ay dia. Anak ni Damangon. Sada ma siyan boruna. Boru ni Damangon. Sada siyan pahopu pangguari. Pahopu masuk pahopu.
naroha lo ma taliat jauh pangulan ni huria asay batang yang. Songon ni di hamu pangulo ni ura nami. Asabek kamu jamang tangyang mangan asa dibuka permanganon. Lo bay ma. Malati menang di Tuhan. Jadi ada Rasul panganok kita, tamay tamandok malah tadi bata. Tabasay rot tabas tangyang martangya kita. Jehovah di bata perningkan basa na sumurung di bawah gijang. Maulati ma Tuhan di pasat na saranami tu ada pamun na sun badiay. Di pakilok kami di Tuhan dengan di basam na utong mangiring pada dingulun nami di Tuhan. Buo di behame di Tuhan maray paso sa di partikenon. Di partikenon pele Tuhan tekas dari bawah toho. Ima di ulan bekas dari Tuhan. Naung di jom sada amas yan hawalongan ni rohanami. Alani ale Tuhan mangirami tu ada pamu. Asa homa le Tuhan ini naho. Mamornoki ak keluarga nasida le Tuhan. Dahil homa le Tuhan masuk keluarga le Tuhan. Ang giya totok kasida Tuhan marsiho tulabungmu. Ale Tuhan Jehovah di bata amanami. Diulan nami seran le Tuhan besat tayo tanganmu. Asa homa le Tuhan na mga ramoti ulan le Tuhan. Siya na mamukta satu na manguzugi. Ang giya di bagasan hay pasolas ni rohahabi. Di na mangulaw satu saat sikot na le Tuhan. Tuhan di bata Jehovah amanamay para na marabangsa di managijang. Di sora de si pangano sinumon siya na maramaramit alahami. Pasu-pasu ma Tuhan semangat kami on. Gogo na baru jala sibuk tumatang nami. Asi maram Tuhan di padaling ulo nami ope. Marlaw ulo nami dosa na jarbuti. Urasi ami tola sa dosa lasuk pangalasyon nami. Unang pangabati asi roh tolerans pasatong mutu kami. Jalo matang yang pemujian nami. Marhiti anak ujian Kristus nami. Maulati madiho. Amin. Jadi soni memang baru. Gabi raja nami. Asa husik pulihami sa ulon nami on. Mau dia tulang. Uduran nami on. Inaroha songon na udok nakit do kami pe mabuan marang kido. Lo raja nami. Tong do hutugi kami huhara kami do nasida asang giat sada kami paso-paso huwa muna. Lasro nami. Ay tung naulos holong penno si pasadon nami inaroha nami tu bona kordang ima ipasahat tamian non. Gabi. Akan na hobar ma manang natudian non Lo. ipasahat songon ima. Upasa pakateon na tuboru. Wado amu wakaburu nami. Ay jujung muna marara alay makatay ng olo amu. Dakpabuo muna na dong marara iwak kamu. Au makataon tong duburu au. Tahu baik kanon. Bujulok ko asasong Sa tabi matutu diluluan na ni persangapan. Gabi. Amang burukku na burju. Gudang hata si ingoto siyak ko amang boru. Olak ko do amang boru na mga jari hami. Mulai hami geleng. Nalaw para manutuk para datani amang burukku na burju. Selamat jalan mariho amang boru. Sama ho tu surgo hasonangani. Akapoda na ni pasahamu. Terlumawi matuaw. Nunga godang amang burukku na burju. Sama ho amang boru tu surgo hasonangani. Nunga sonang beo amang boru. Nunga malum besahit mo. Nang songoni itu ho na boru. Sehama ho na boru hujulanon. Payu ihu akka pinoparmon. Molo songon au marpangido ako na boru. Martamiyang nagomos mo Tuhan. Hupikir do na boru wala nau na mabalu poso. Ape utoko do ape au na boruku. Ape hupikir do nung asay be yau. Si taunon na dodoki. Utoko au na boruku. Tukasido na mabaluan na boru. Hasido dia pe mangalak hasid. Jadi bangido aku tu na boru. Asa pagomos matang yang mo tutuha de bata. Hola tua do na mga lean hada meon di portibyon. Molo hola jolma parsatoki na do na boru. Lipat tangamu pangido hagugo kutuhani. Marsigogo maho tuhani na boru. Asa posroha jalat aiton na tangyang mo. Asa boyho nang marsait tu joluanon. Lipat tangamu. Molo lungur roh tu amang boruku na burjuan. Nang tuhamu sude kapinopar ni amang boruku na burjuan. Tarlubo bima tuho mitun. Anak siak kang mau yamang borukon. Jadi mau pangiutan ni amang boruku na burjuan. Parhobas parhula-hula na burju do amang borukon. Iutok kamu ma mitun na bolon. Do tamu sude akatinodohon na.
Jadi mati ruhamu masongo namang borukon. Tulia nagogo. Nalia portibion manutu ada do amang borukon. Tutup pamu hutok kamu amang borukon. Asa jatarida amang borukku na burjon. Amang borukku paradaton. Unang lia amang borukko kaduan. Tu amuna sudah simit tu doamu sudah ya ka angkina. Hutok kamu amang borukko dah unang lupa. Amang borukku na burjon. Asa unang lupa amang borukku na burjon. Tu songoni pehata siak kami. Tuho na boru. Adong oti ibu kami songo silua nami. Oti manenggodang na boru. Imana terbaik kami. Asa pergunaon na boru mai manutu akka ula naurangawan. Tungipe tangyang nami tujolonon na boru. Siya mau. Saya masude pinoparmon. Saya dapat pasariam mahujolonon na boruku. Ipe hata nami itabaya kadong aku. Mau lihat manggi. Oh. Maksud tu songonon. Ido terdana si sada tortor hula-hula na do beruna. Bolong ay pitahamen nung godang pasahat ulos solok kami. Pasahat tamu mamu sekolong munay songoni ido. Da beruda. Namalo nami. Naik pasahaton ulos solong kami. Tu geleng namion. Bama na obartusi.
Marba dia karaja di hula-hula na rombongan na. Baja manggudang sobe. Ya. Tapahisa dah. Alana toro raja di hula-hula ta. Asa tapak ketiki. Terbekin kita, mani dia raja di hula-hula. Dihamu raja na dua-dua di huta. Raja Paniroi sesuai di pertikian hula-hula namamu gusto kemudian nungan nang sikok dia ke acara na marpangi dua kami tu panuti robuna boha ngobay hula sa kami makan umum asa roja mu na dua-dua di huta. Tulang robot. Tulang na robot. Video Rajai. Nan video. Besar. Somanima dihamu raja di perubas nami. Alanang sikok do diakar raja di hula-hula nami. Namamu gusto pagolian. Boha sambut do tenaga maka raja di perubas nami. Mengalayani dimakan umum. Baik kamu laporan. Mau sanggup? Oke.
Jadi Di tahu mual tio binay tu panahatan. Baik damang si tio-tio. Ape homay itu hasahatan. Horas, horas, horas. Songon ni mak dihamu apalagi amang boru na boru. Pai bakau malagi tiar. Ah, dapat. Oh, sotit naik. Iya. Romaso. Iro. Ay benar. Nomor gula boru. Bawa yang songon ni mak dia kepertikian. Jala di jala hamuro dia kasoban nami di lek nami. Ima di perwoding di bapak nami di pastikion. Mula tumpiak kerja nami. Di bogu ni alaman nomor sang nomor tuon. Upar saat kami soban nami tu hamu. Las marohama kerja nami. Kami aku kauma akasiga jangur tinading ni non helamunon tujulan nari. Asa bui sang apang hupatak ko kami bertemu di bau. Soni ma kata nami kerja nami. Tole, tapasat. Pesat. Petejo. Ala Jalan mak kerja nami. di nai kusido benakin. Nadokya domas na. Olo. Elia kamu? Oh, oke. Oh, tergabi raja. Tinggal. Alay songono. Gabi tulong. Gawe tiha-tiha don noni hami hon. Apalagi paparan nyo pung nami perdala tuba dua. Ima guru manatang. Gudang doro ibagi mo sisin. Maksud tu songono. Dak si songono kianat tong maksud tu. Bolo hami majalo na pinukka di tikyon. Bolo hami opa tami. Paparan nyo po nami guru manatang. Olo tulong. Siyak kang masonari na majalo po na naon. Olo tulong. Jadi boloboy mardongan elek-elek kami. Unang adong mata ungu-ungu di keluarga nami. Pasahat tamu majo saranai tu paparan nyo po niyatim. Tole, tapat tubat. Tangalan ni bulon na. Ay raja ibe marpanga judi yak kageleng na. Idi raja. Ngasa tulak. Jan, usah taruh kami dani. Bisa diunang. Ulat tahun. Ay, no kun jida, pero percaya lebih. Ba, ngahira-hira sukuidan sih, ngaranedan si Joe. Perlepanon. Udahlah songon iba padahal kamu bado lepan, ikau. Ikan pasat bukamu son. Ikan padahal langsung kamu udah ikan di par. Terlak. Kamu menjadi son. Terlaju ikan dah, langsung ikan. Mana pada remote kita? Tapi ibu jadi sebagai ikan di son. Bujang mana? Ikan di benain nanti. Satu orang. Setelah top. Oh, nak tadi dah lama. Usaha nikah kuda budi semanik. Siotang. Bujang so namanya. Kaniway. Antot Sinaga na mangalap burung ni Rajai Jawa. Di basa-basahot tuhat tama dua anak sa boru. Ia anak sinomor 4 ima amang natapaadop di sadarion. Ima na maraguar palti Sinaga na mangalap burung ni Rajai si tumorang siya dalat tuba dua. Di basa-basahot tuhat tama di damang dainang
opat anak dohot dua boru. Ia anak si Pai lima, ima amang udah nami, welcome sinaga, na mangalap bunin rajay, semua orang siad dalat dua di basa-basa tuat tama, di nasida opak bawa tolu boru. Sama muse siap bulan ni opungi. Ima amang udah namin na marguar peres sinaga na mangalap borni rajaim malau sian badua mas. Sadama naboru nami iman na marguar ana boru sinaga nadia namar hamulian nanialap ni rajai nyamang boru nami siobing sian huta sosorgoting di basa-basa tuhatama di naboru nami opat anak dohot opat maboru molohami tubuni bapa nami nunga beadong namar hasohotan ima boru siakangan dohot anak siakangan. Ya anak siakangan ima au simitun. Nargo ima nahwalap boru nirajai boru siotang sian huta siotang. Memahami di tangiang muna asa marhai pason hami di paimahon di anak pun nami iboto nami siakangan namar gor lisnawati sinaga ima namar hamulian tuanak nina amang boru nami purba sian huta pagar gunung nunga di basa-basa Tuhani dinasida dua boru. Sinomor tolu ima iboto nami namar guar winda boru sinaga namar hamulian tuana niamang boru nami marga malau. Di basa-basa tuhat tama dinasida sada anak. Sinomor opat iman angkin nami namar guar tamud sinaga dang marhasohotat dobe. Sinomor 5 namar goar Lucky Boy sinaga dang marhasohotat dobe. Sinomor 6 ima siapuran ni bapa namion namar goar Armas sinaga dang marhasohotat dobe. Pungu masude pinopar ni damangon sapul sada. Opak ma anak, dua boru, sada hela, sada permain, dua paupu boru, sada paupu anak. Songoni ma jujur ningolu nidang namion, asa martamiang mahamu, amang inang asada pun nani lua jupan nani jalangan, nyami pinopar naon. Mulodong akka utang dohot singir nidamang, radedo hami manggalar dohot majalo, dong majalo songoni ma jujur ngolun nida mangon di batu pahami mardong amuliate ni manang dihoy inang silisna disoro hami pungani na setong-atongan ni huriat tahi na pabuahon na doho hami marhabo ni roha di parmoding ni damangon adongan non hubong hami songon gati ni boraspir sayang gia matutubo tung sohotiki mangurupi di ulau tasadarion jada songonet din na hubon hamian non hatanay na inang tangihon ang gia magabi jamita na mangului di ulau tasadario dohot di pudian ni damangon song soti hata sidot sian hami pungani na sada na tonga-tonga ni huriat tahi ba mau ni ate ma tonga-tonga ni huriai songon na
Patolhason hata ni debata marhite edde puji-pujian si pasahaton nami di tikyon. Say gabe mga puli roha ng pikiran muna may tujuluan niya riyon. Dihamoy nang molotungpe anon kulak kami gudang dang polahataon otik dang pola si hataon gudang dang pola si pujion. Molotong songoni pinaboy tarbain ni pungwani las maroha muna matjalo. Batuk songoni pi hata nami saotik mau lihat ma. Mulai ada mah di kita puan nama rabuti roha. Bison jong kami marna tapak bang sian tongani huriatta ima naposo gulung agawe bisiman lobuk. Mulutung torop sobi gabe naberu naro di tongani bagas muna mungkin salak parsahalak adong marhalangan. Jadi di son adong dibuat kami soti naberu songon silo ni takan na episode getini keras bunga. Songon hatani si tua masih dohon na berburu. Otik dang pula cari tahun, gorang dang pula pujion. Coba dua hal yang naberu. Gajang pet yang ni sobo gajangan do dia ni jabu. Malu tumpe gajang umur ni yang baru namion nang jumolo, saya gajang ma umur ni na uposo. Mau lihat deh.
ta sadariaon anggia emma gabe jamita na mangulu di tonga-tonga ni keluarga patuguhon hapor syauta asa margogo hita madalani ari-ari nguluta terlumobi mangulahon na Bartolomeo neroh nito hata hami rodison sian huria gabe semelubuk na pataridahon sa tonga-tonga ni huria sisa dadok ni roha sisa da ulaon na dong di huria gabe semelubukon inang tangyang nami to mata debata saya dilihat tuh hatta ma abul-abul na sumurong tuho margogo maho asa margogo ho marmurumudu akayanakon na pinalumehon nito hatta di tonga-tonga ni keluarga muna nang di tonga-tonga ni keluarga tasaluna di baga sa tikyon pataridahon naturuk berduka cita songon gatini harbuepir na siya tonga-tonga ni hurey nalaw si pasahoton nami tuhamuna oti susadia oti dang pula hataon gudang dang pula pujion di pasu-pasu tuhata may gabi bakyo muna di tonga-tonga ni nguluta siapa hari pasu-pasu na gudang maberroha muna sonang nagabi margugo hita mangulahon ho Bartolomeo nerohan tuhata maulo petung songoni nabuhi hupasatami siya kami huriah kami pisibal lobu doti kami mauliate di hamu amang pangulo ni Uriah dok seksi salu na say tuata Jesus Kristus ma totong namian di tonga-tonga muna asa buitok kamu yak kanong terpilih pinilit ni Tuhata nagawi paturson tuaka ruasna mulatuk peholan hata mauliate ak karja nami raja ni pangulo ni Uriah salu na senggiat ma tamyang munai upak kehami gawi tamyang na mangulu tuak ke ari na mangihut songoni ma siap kami wona husuton gabi majal horas mau lihat ya parmusin nami ala nang berhak mahami pasahaton silua nami tuwana hasuhuton na pataridaon sisa dadok ni roha siya tonga-tonga ni hurey bay maamang nahubartusi
Laju hasatan dari Ramang. Lurus. Dihita di bagas sedarion. Ujo hamima bona tulang. Situ morang. Bona niari. Situ morang. Si hotang. Saperdalam mahamu akka raja nami. Akka pungdoli opung baru. Songon nama dauni. Dihamu akkalai nami ang boru subihamu na padoki kami. Bodo idi huria pe idi permusikan las marwata ke. Gabi. Amang para besik nami. Pola perhiti dohami sebagai hula-hula kami. Madauni amang boru do na boru son. Sebilhu pasato kami. Iboras piron. Gabi boras ribu-ribu ro takatiki naming uton. Hujalak kami akamang boron. Anggo mangalia di pamatiki na masugo dan song namar tungugung ulau ni. Ada bolutuk pehujala kami pawana satan tukar gorena tidak las maruhana. Alania mang para musik nami bain majo naro padauni boloni. Bain namang bain. Saya masih kamu akan adungun. Saya Roma tu akka najagar. Matu tu akka raja kami. Alani buat kami manaking boras pil. Gabe boras ribu-ribu. Hidup nama juga dolai. Asapir hana tu piring. Momoma hara tutup. Asapir matodita maningin. Dumumi jamak kamang boru. Lilik kita mangudu. Matu tu. Ala songonima dia hita nak kena mentinuduhun nuaing. Baru tu pe ujulu dahang pasahat tu nak kas pasahat tak lasorata kemang. Jadi songonima amang baru gabi raja. Bona tulang ma igore hamu haruan nami nakki. Oh la tulang.
las maruha nami di si madapot memahami sebagai tinuduhon. Marsuk ke juhami do dahangon isong dia padokan na imahuton. Gabi raja. So ni be idahang duri siap pernah perni pemangarerak. Ada hamu manuang, hita manuang. Aka bartu aka pangkoraunon muli be nabudari yak karus niroha. Iben nasida perhitian ni tamiang. Iko las dorohata. Alani lima makai leh. Tulang lima. Ada banginang mai. Asata pihak tu habian. Natuari malaring-laring daw do akaberion. Jada usuk do takas. Lima tayo tulang niya kabe. Ala subui rotuson nyon opong Paulina. Ngadi lima be. Jadi songoni somak opu Paulina dohoton sadapat jalur doh menaturuda. Perhitian duta yang nami ipertikianon. Ada sihat tutik kina mangiut Paulima do denggat damang dah. Jadi songoni ma akamang boru. Alai goltik kamu 12. Hui kerahami mangarahuk mas setawi sangat ni opu payan aurau tami bei bagas pertikianon akalai. Lima tututu. Jadi songoni ma tape ho manunudusi tapaho matu akanganan nate. Lima do. Hobar do dua lu nya kamang baru namion mauas debe dia kapasu-pasu hilim marohana mi hutik kinamang yuton. Tapakna tajomna rihim nintahido guguna. Asarim tahin yak kabere namio su aduan yak kasiulaun alani bain ma nama kebaru cema. Asa hopol han yak kagelen. Do dahangi huwa tuamu. Asang dia hutik kinamang hutot do perbuin ya kapadokan ya teh. Jadi jika temu udus mulai 5 hopar husi teradiamu. Roma musa sol 5 boloi harap marwako atau maju amang. Horas. Cuma asa gabi hami bonaniari. Iya, atur Kobotom mudo hadiah ron nami. Nangi naki pangulian ni pupaya mahami. Imamana tulangi ade. Gabi tulang. Ya bolo pangulian ni apar bunga imahami bonaniari. Do markas jawatan ade. Nangku ki jalo ya. Perangi boto hadiah ron nangi do. Jadi songoni ma. Mau lihat tema di tuan Susudihamu piro perdam boru cakangan. Alas rohanami. Jongjok kami dison di bagasak kasadaon. Dang gugut tay basan itu ado mangula marhitehon lain amion. Alani
tuamu le do ito inahurang penos si benon unang mahurang dia ka pasu-pasu. Budo hita marsituturam makobari tuson berdumu tuingan tahun lupa kabesaramon le peniko bigi hataun mamuka amang boru nahinan warna lupa kabesaran sian naopati kolas doroha mulai las merihite imanakin na wigi non maniadi idia do benom mo mon niku las ido imana do idia benon ma jadi opelai baba ho mangulu do benoang do ito ison parorot aka anak komon jadi somonima ala marsiala do pangkoronon Roma tu son anak ni lekot jolo do ibotona ku tamyang nami jalo mata libata lau mengepuli akalai namion do akamang baru namo beda mama nama kebaru sama. Gabe majalah horas di hamura jana bor nami marga sinaga. Hami jong dison siap bonan dari muna maham. Gabe itulah. Di besikor rajana kamang boru boro hami nyamar pangidukian ikong gaduk du hamu. Pasaton nami delan di pas-pasona. Gabe itulah. Ala ima harotik kina. Arong hinahorang na nyon. Berenamion, dang sikop dupis sudi. Ale martanjang maham itu Tuhan inon. Marhitehon, perguling nyari ni. Pahapunami di bestikyon. Asa gabi maakkan anula muna. Sinur kapapahanam muna. Trop dia kahajal lemah. Tubuh anak batong nasa tubuh anak. Tubuh boru mana satu boru. Ima ditanyang nami dihamu akaraja namang boru. Gabe itulah. Alai ditikyon akaraja namang boru. Boleh itulah. Adong dohatan nama tuan nama dokon. Sare na sila pagarong dua sila papuli. Nasada pe masahatan suli dohamu dapatan daudi. Matu. Atong sesuai dia ka itong raja akaraja namang boru. Ala lima dia kapakatayon. Itulah. Pos dorohan nami hamuma napato tahon na limon. Ima si doron nami diamu raja namang boru nami. Lapas haton perhatian nami tanyang nami tu raja da kaung boru nami on edih rime ban. Ngabe, parang dapat hape ikonele ko de geling asasaw aka na pinasita. Gabe raja. Magula kido aka pinoparni amang boru tuhami buha. Secara hujuk kejo omak sihir John. Paluas medo aka tidido omak julu berarti. Denang dah. Jadi Roma panggulian di sehari tujuh. Ada siani manuang. Sehari tujuh dulu. Jadi sehari. Madison, Roma nakon na do baru na tujuh dulu.
Jadi songoni debe managam dobe ta yakka asune rohani tuan nangarok paupu tok pina tudu paupa ta ito atan. Isodo omak munang ito. Sada mai ito non. Jadi sada nai le pihak kematua piakan na. Opak da peor. Memang gabi. Go do rohanami merihiteo di dusni rohani yakka lain emion. Alai mauas tu pihami yakka babaga. Anggia sau dia peu tua baga-bagai gabi 10 bulan nak kaburu namiot tak kinamangi dumumi ma dia nak tulangna. Simatuana ada dumumi ma nang dia laki akka nara marangki. Ari parwa dukusukun na budaya bangmu la siro aku lau manangyon. Ulah mai dok denggas jadut ni roa namangda bai mamang nama kebaru. Son Helanami anaknya peniko Rosol Linggo. Jadi apa nasib pom itu song nama saboto songonima pengulian tuhami marga semua orang. Alani jora-jora do nama le ide dia do na busuk. Ide dia do harwala kon namar simato kami. Ido tu lah. Dapat perbue dia la kot tiki nama nguton bedamang ma nama kebarusi. Jadi songoni ma akale hatanami naking madok hola rabunul sibe mata pasu-pasu itu ami subiate. Kalau bilang kubilangi ami sada bersada mula sromote. Gabe raja nami. Atong dak sudah pulung sesakut jadi badia. Raja nami. Olah temadi tuan manang nabo hape alai kota ulusi dak sudah polong kelengona te. Oh no itu tu lah. Tapi takut dangate. Gabe. Jadi nga dusmarohanami. Akamang boru la romahami makola te. Gabe raja nami. Jadi abang para besut nami. Jong kita roaka raja. Ala songoni hola perhitian do ulus naking mata pasu-pasui. Hobar do tu akan naman talo pasu-pasu. Bolo ta ide geri je hola tangan ne do bain gabe tubuh panggabian. Bolo hola tangan nami pe kami akabere lain nami akaboto nami. Mata pas-pas itu amu kalai name te amang parpensi baina gudak popoli asal polham ya ka ibotanamyo. Dung saya caron ujung habibah hula-hula namat tidodon. Kemudian si Hobing Obidor Sita Nipok Amat Daulat Dawa Aku si Emel Situmorang Aku Emmanuel Malau Ama Paulina Nainggolan Ama Leticia Marbung Amani Niko Simanukalit Amani Kendrick Situmorang Amanai Harapan Situmorang Hula-hula Namarti Dodohon Obutian Si Hobi
Opu Norsita Niko, Ahmad Daulat Jawa, Opu Disi Amel Situmora, Opu Emmanuel Malau, Amani Paulina Nainggolan, Amale Isia Marhum, Amani Miko Simanukalit, Amani Kanrit Situmora, Amani Harapan Situmora, Songonima Sali Pacon, Dua Bus Salut Hula Hula, Namartino Doho. Alai di Jojo Nami, asa bersiap-siap doa memperaca di hula-hula Nami. Kebetulan ada laporan perpangidoan Satoki. Dongas sahuria di Boru Nami, narosio luak nadau, kolam mado hata Satoki. Songonina pangidoan Nami, terludomi tu hula-hula Nami, napukora Hami, hula-hula namarti dodo. Kami alai huapu kami mai to meriti sober nami ke raja nami jadi songoni mak dihitang asia ate amang namalo nami asa huapu kami merhiti dia katangan soba bai ma amang gudok sobe tapa dulu mak katulang olo ya tabaisa Tabajo lakas sa undaw jumay. Ino unak sa lakas di pengantin. Unang lubahita pasahaton natato tua kahula-hula sa sudena sama sinakin kabi adong tinggal di mata pasahat
Jabar Danami Bona Tulang 2T tulang 2 nakin Bona Tulang Halo Bona Tulang Jabar tu Bona Tulang Masama bago dia nak kebersihan di alasan do dia nak bersihan Bison Bonaniari saya ada teh Bonaniari si otak saya ada si otak Jabar sana nih si otak bago lihat 2 tok nanti Pesawat sendiri, tidak. Oh, enggak. Si Hotang. AKS Tio. Hah? Oke. Ada 2 tolu. Oh mana? Asal pas. Ada 2 tolu. Oh 45. Sadanayon. Ay Tio sadanay. Alana onom dia akin hula-hula mangkora. Sada 2 tolu. Oh 45. Batu bamus ya nih. Sadanay. Oke. Gabi mang gabi. Agi di tahu bertiu na peu tu panuhatan. Bedamang masih itu sahab matu hasatan. Mangido tikiham satokin ala adong ro songon dongas sahurian di boru nami. Hola madok hata satok gedok. So ini mak Roma. Yang di hitana lihat na lulu. Mangido tiki hami sotik di partikian. Ala dilihat kamu jala lasroan nami di batikion. Boy hami tutu tolhas jala boy pasahaton. Songon haroro nami di batikion. Di hamu bunah hasuhuton. Hami dison sian dongan sahuriani itu nami omat sidapot. Rodison nang pe storop sobiga hami mardo mudiak kapartikian molo sebagian nadong dison dohot nasian parbulan tolu jadi di bagas tikion di hamuna asuton nami gawe sono pe parro nami lasmaro hamuna mau sidonon nami terlumo bitu iboto nami amat sidapot itu pasahak masuk di hutuhan nasa arsak dohot lungun niroha pos dorohata Tuhan doang go pangabul na tutu ibana do na mga buli jala na totong mga lihog gogo perjongjong nami di son kami songon na pasahaton aturan ni huriat taido songon na tasepakati dito nga ni huriyay ido pala haroro nami pabuahon na sada si taon do sa butul lahita di bagasan pardagingon ope nang di huriyay takas do boto hami dakso tarbay lungur rohamuna di parborha ni lainibon totu di bagasan lungun ni roha alelaw sido ng haroro nami pabuahon na turut berduka cita dohita hami siantongan ni huriatay ima GPD oret labora nadong di Parbuluatolu songon ni manang di pospay nadong di Simadlopok. Jadi ituk songon dia penon na buyo pasahat kami to songon siluan nami dalan nami mangurubi hamuna di bagasan Ulaw Sadarion songon nido ni atas dua-dua tungotikso sadian non nahupatupahami acim may tututu sira tonggi may tututu gula pakyom muna mangurubi panyakon ng aka tangam muna di pertuaon ni apala lain na taholong yon. Iman sotit sidonon namin to ito, sabar maho,
ba Tuhan nama masuk-masuk. So ni manang dito nama tua. Ito da sabar mo ito nabudarinyan au calak ko. Las doro ako mamereng. Tigar doho bereng ya. Ba sudah rencana ni Tuhan doy. Rangai beko bin nasa tolakmu. Paubaton nion na tua-tua na taholong yon. Ala itu ngina maharwa partikiat di pasak Tuhan ni. Margogo mahoda itu dah sehat to. Tabagat yang di umur mula pature-ture nion naka tinading ni lain ni bon. Ima bisa nasa tuamu saya pasu-pasu tuam mamuna. Asimarwan ni Tuhan. Di pudian ni lae nong perjolo modingon. Saya tabba madihamu kahai pason. Doho akka sitorok ni pinopar. Saya dapat rokap tu akan naso dapat rokap dope. Ya, akan namar sikolai pedo akan akarejo. Saya tong ma di pasu-pasu Tuhan. Ima sautik songon haroro nami pasahatami Tuhan muna. Tuk songon ipe hata na cepek boy pasahatami. Asimarohani Tuhan. Saiba nama totong nama pargugoy. Jala saya diurupi, didongani. Sahat tu na pujukon ulaw nonanon. Saya Tuhan ma nama dongani. Buti masya kami. Tuhan ma masuk-masuk. Asuhutot di bahasa tikion. Adong. Alayat dorong saya. Adong halusom muna. Ra taujungi. Mau lihat dihamu dengan nami sahuria. Pasong dak munai. Nasada si taonod sadal seniroha. Senggiak ma di pargugoy Tuhan. Hamu sadu na di tonga-tonga huratai asa tutongbo ita bersetukul kualan tuari namangihut. Molosong ini pe dia kapangapun nami las marohamuna gabi majalah horas. Dapat temamang. Hula-hula na Martino Dohon. Oputian si Hobing. Opudor Sita Nikong. Amat Daulat Dawa. Opunisi Emma Amel Situmorang. Opu Emmanuel Malau. Amani Paulina Nainggolan. Amale Tesia Marbun. Amani Niko Manukalin. Amani Kendrik Situmorang. Amani Harapan Situmorang. Lima sada Bajawon Tuhamu Salut Hula-hula Namar Pidodohon. Dinang satani di pugunya malam pengurun namion. Ido orahan nami, asal pasal tani, songon harbu bernauan nami. Asal gabi dia kapang gabi perhorasani di kami namar kulau-kulau buru. Bain maju amang bagudang liati.
perbusik asal pasal tani songon harbubir tu pamoron bajo na bartuji. Matutu. Dinang saat kami di punya lamu, huwag kami songon boras bir. Anggo sironon namin agabi wajah dia muna. Songon nidok niyak na perjulido nang las sironon namin. Maraja. Bermain na baul mapas, bermapoki baul pasalongan. Birma kato di muna salut na kapamuran namin sa idong ma pasamota. Matutu. Jadi itu songon ipe hatatad babah, hatani boras bir sita ka namaramarang ayo ajarok sono saute kate dihita na sa ururan hululan sa perdalan tapat ke josoti dus ni roha unak say mausan no mula-gula terbuti pendapat siak kami hula-hula udoran libong idok roha namin yan hurokok kami hata nami hupasahat kami sipasaton nami duk sipuli mese melangka mamese marudut duk sedesai sude tarok hatat tapasa sa totta sali mamita mahita gudak tama mahol geleng tak songoni nyarin tanak ba kapara. Jadi sekali gurang mak di udah pertanyaan sarima dua. Na perjulu las rohanami ala udahami hata pakomu anggia ma tujulan narion salam sadahamu yak tanama hamaranggi laus niut do di borumu. Di marhitema terlumu bima tui botonami dinarohani hula-hula muna dia kapajumuna kimar tangga pajojori laksaru pada sudi hinalungun nami terlumu bima tui botonami opung nisirani pola dungro na masai kehilangan kita dibilang-bilang ngalido pamatang itu. Jido dohanya kaula-ula munon na mardut ni roha. Alay marhitema itokku. Kita nga ojak be maragama. Nga marhuriya be. Jala hata tuba do na madokkoni. Laddo sakak ni dolma. Di bata jahuba do na batulus lakkana. Nyase winotoro berita. Songgo persahitoni tua pengisirani dulion. Sepanjang usaham di baik kuro. Tinggil-tinggil do si pariamu mabigi. Di begehona terbaik medis di penang. Bakat si di buwak kodo. Ubay na sa gadyang umurna. Alay na ito. Dang boy sakap tenga ng sakap ni. Tuha do na mabul. Parngulo ni lekon. Jadi bagasan lima ito pengisirani. Sado pangiduan nami nang ditanyang nami. Pasahap na ito kuha di romo tutuhani. Basado Tuhan dipalungehod do diho anak ng guru bahkan dohot pahop. Asasanga birengommu ko ripes di anak kumon. Asasanga birengommu akkel li pahopumi. Jadi batulus pikiranmu. Sepanjang usaham nunga dibeko perobatan ni opung sirani dulyo. Alay maharati kita ngatur ni Tuhan. Jadi bersama kami hula-hulamu madok tuho itu paposrohang bangido gugu do torang ni pikiran asa bui berang umusi dia kaput paramuan torok maribu jala sampai guna sa rumah tua itu dah Gabe itu. Jadi song ni makamang baru gabe tulang hidup rohanami sesuai dia kapangiduamu perhatian yang nami
songon ulos sitor orabui nagabe si palas daging di nangali ido rohan naminya namang baru gabe molo pe songo dia no kapean perjulo si dohonon nami saya jumpa dia mu songo ida situ tua saya na silo pagarong 2 silo papuli tiga pinok kamu seluk nasahatan ni perhita ni pasu ulos sitor orabui sudi mang napunauli gabe maraja nami molo hami dia kapergelo muna sadado hami nama jalo dia kapasu-pasu na pinesa muna alai akarajai tuise dibuka rohani rajai lawasatan na radi do hami akaraja nami gabi majaro sa kanggoro ay dia na bori dinok na madua akamanggoru na boru sibuna tiyang ni rumah cibatong ni sopo molo pitong marubor na gadjang na tutua mo noon ang guli berhitang namin sayong gadjang maumur ni na upos ay basa kamu agaw kita Panginoon langsung. Panginoon Raja musik. Nah, baik musik. Daboton. Oke. Suara. Ido. Aku song naribu Idoto. Iya. Aceh. Iya. Boras. Terbuktinya nak kamanggoro buat tulang sa tabi dari hita kana sa pardalan hula-hula teh pasti ko pangido siya luduran hula-hula libong kay betulam mo si berenami nagabehela nami Dilo roh namin yan namang baro gabe tulang laos di haroroni pangulian na martidulonom ma di pangulian ni anak muna kupasahat kami perhigan ni tangyang namin anak Persia ate loh gitar buti mapartarong ng baro tong dosongon sinaktinya ni otik dubila na lo bahay ma tulang jadi tong mamasuk berenami bawa berenami buru-buru sinakingan lo dah masuk tu julo na bilo tong nabapi musik yung galing berpilitan non boleh ngota menurut ko ni una salah peyakan non trope hami tulang madapoton asal mahal kerja jadi sama nih mbak bihamuna hela nami berenami buru nami anggo sidohon nami nagabe wajah dihamunu tujulan nyareon kok ma dihamuna sarugna didok na madua sitorok ni dakana menna sitorok natina rungum nang guluna setorok mamuak kana marhamaranggi laus iuma nang buru jamang parabusi dapat toba musiknya sebasat kami hata pasu pasano maju dapat ton kita dapat ton ini lanjut ya maju ya maju ya maju oke pas ispe songon perhitian yang pasu-pasu ulo sitor rabbi ang giat mamarhitian yang nami selamu wapal nama pasu-pasu jalamu siya namat tadi batas matutu saat nyata nami siya hula namarhamaranggi siya libong do di pangulian ni tara anak partali-tali so ini saat nyata nami mardong malihat mau lihat itu lah alang asa tuhita tumar kemalau yan aduh ho baru naruh aku emang udah bakso emang udah mah gabe majalah horas majalah gabe ima tutu jadi perjolo dohonon nami ma moliate tomat tadi bata isiala asido olong nerohana boy kita pajupang diari natiuron ima dinamarhite dinang manggulingari ima lain nami dibaga seperti kianon aka leku ibotokku tarlumobi dison rodo hami ima songot di jauh-jauh muna
ima hula-hula muna malau. Ima tutu. Jadi ope tutu songot di haroro nami leh doh ito parjolo ma tuhamu jolo hata namion hupasahat tami. Molo tung songono penwang songot di haroro nami. Imahami hula-hula muna na adong di hutat taon suang songoni doho nang akka baribam muna nang hubok kami do nang doho akka bere ibe bere nami pe Gabi. kianon. Jadi molo tung songoni penwaing songon yak kalas ni rohanami mengadopi yak kagok doho jojo muna ima dina marhite inong manggulingari ima lainami opung isirani las marohani lekko ate do ibotokku. Gabi. Jadi songon ima hulala leh itu tagam suhu pasahat kami yak keparhitian yak kepasu-pasu perjolo majolo kami mangelik terlumobi di hamu bona hasuhuton yak ka namar tinudohon manang yak ka namar hula-hula boru leh itu molotung adong pe songon yak kalas niroha anon songon yak kapangiduan nami terlumobi kami sian atas nama hula-hula malau siap pangiduan sesuai doho yak ka konsep di iria raja pe nabodari takas do hutangi kami tohodo nyan amang 5 do natahatai alai na 5 hok manyan idok rohanami ala kebetulan nabodari do pe doho nakin huboto kami nong takas nong marhasohotan ima bere nami si songso. Jadi molotung pe akalek kui botokku nama joluhu hami anon songot pasahaton sada songot persanggoman ano tu iboto nami manangatulay nami tubuni yamas songso ba sotong mangorwi yak kaholong do akalas ni rohamuna songon ni majolo perjolo songon wala sangap pami songon hata permisi tuhamu lain nami iboto nami bonasuhut mulia tema tumahami permusik nami asa bek kamu majolo musik naho parhusi kebetulan. Olo, Raja. Ala songonima haroa doho akka holong nyakka rohani yakka ham yakka hula-hula ni lekkon yakka namar hamarangi. Suang songoni doho akka bariban ni lekkon. Olo. Nang akka bere ibe bere nami songon namangi hutton. Patoropon ima yakka uduran nami. Gabi. Lai dison adong dohu patu pahami sodik songon boraspir imasian akka kami akka namar hamarang gido akka bariban ni imalay nami amas songso dohonon nami matutulay songon nanido ni namatuay otik dang pola hataon gudang dang pola pujion molo tung songonope yakka perhitian yakka tamyang nami songot dalan nami bawa na sisada do ni roha do hami toktong ima tulay namion marhite imalay nami opung isiranion dohonon nami ma le ito hatana jepet asimmo tusira pakyom muna tonggimo tugisang ima songon i perporhat ni imalay nami opung isirani dolion songon ima jolo wala sangap pami terlumowi dihamu bona hasuhuton Gabi. Oke. Ima rahasia kamu marga madawa teh hula-hula nami? Olo punguan sari matua. Beri kami do takas sadani rohamuna dohot riang do nang saluk na ulot dari bagasat tikyon omma marhite ha
dos ni roha Tonggoraza. Songodalan perhatiannya kapas-paso na buat terpasat kami sesuai do Tonggoraza 5 mak. Jadi HP akan naang baru. Na buat terpasat kami perjolo majo tu hela nami. Bere nami amani miko. Masuk. Roma na sila tujolo. Masuk. Ani Miko. Ulos itolok rabu dalam perhatian dalam pasu-pasu marhite siap Tuhani tu perkelengon namion. Alanima di bagasat tikong perjolo lapata. Sada pe silopa kadang 2 silopa puli. Tuk susude pe ang pasa akka ulos itolok rabu. Sude mah ang tuk lakotan uli. Alanima ang permusik nami. Baima musik na hopartu si aso pasat tami. Ulos itolok rabi dalam nitang yang do perhatian nami manggil at Tuhani. Kaporaspir akan hobar siang rombongan ni manukalit langsung pasat tami akan hobar tusi ala nima si titik mana sekopa gulang-gulang pangarauna tung songonipe ulos teruk rabu na butar pasat tami saya godang matong dihamu pinasuna songonipa hasatan doha na denggan tuamu para kelengon nami mau date Tadi pemurun nami on asa upol hami makita di pol nami asa ujak kana uli na dinggan panggabia paroratani bain mamang musik na nau bartusiba. Hula-hula nami Bapak nomor 3 dohon. Hula-hula kemudian di perkisaran Lubis. Kemudian di Apu Ululiam Marbu. Kemudian di Apu Biko Sitangga. Hula-hula Bapak nomor 3 dohon. Perkisaran Lubis Apu William Marbun Apu Biko Sitangga Apu Hulina Paulina Marbun Apu Biko Sitangga.
pasahatan nih. Dang lupit tulang kerajaan nami. Jadi ulan na sudah muna katulang. Jadi mula mak songoni madi hamu katulang nami. Dinarohamu mamaul hami kapargiling muna. Bagas tikyon kami petung roro hami kapargiling muna. Lama sobat dua doa muna. Dan sudah bulan yang khusus aku jadi balia. Dan sudah ada doum nang sifat tuan nami na susah dia. Nami. Ala ning rona mahami manobat hula-hula namion. Bajo naobar tusi. Musik nani. Asa saat na uli saat na ringgan.
Bay magudang si Tio lau suruton tuhasatan. Asa hujuhay mahamu hula-hula nami bapa namin parkisaran lubis. Pangulian ni Opu William Marbon. Pamulian ni Opu Miko Sitanggang. Asa marsuara mahamu karaja nami. Ada siap pangulian ni Opu Miko Marga Sitanggang. Jadi sungguh dia pasahat songket ni boras pirna ba calo dainang mak. Jadi hudu tihai ma jom se tu hula nami pertaljan. Oh, pasat tahu. No. Pasat time ma tu hula nami pertali-tali. Amani harapa si hotang, amat tia si hoping, amat dorsita libong, amani amel matpau, amani Immanuel si hoping. Asa Roma hamak karaja nami. Muni matutu. Alay, liga-liga tutur rita teh. Ang karo. Gabi tulang. Apa sedeli? Dari dihamu namang boru nami. Gabi. Dison rodo hami ima hula-hula marga seotang. Ima nong perdulu amang boru nami ulingari disialani dikokom muna amang boru rodo hami sian Hutalerong. Gabi. Jadi songoni mulai ate mau perjolo tarok tu hatta perdinggap basai. Alahi pas dohami sahat tu puguni alam munon. Disialani yang baru. Ya itulah. Naroha las perjolo majo ibitahami godang nami las isima pasat boros pirhami ate. Gabi tulang. Di hamu bermusik nami. Gabi mang gabi. Ala neng Roma hami pasat pabai majo godang liati asa lihat panggabi parhorasan melihat ma. Dari yarok kabe dongar nami sadelaran marka shopping. Oi. Kubasa time majo tikitu nasida. Melihat mang. Urip pula terus sonommu. Kurang pas do songoni sadelaran. Aledo nauli memang. Ai pitah hamu be godang lau pasahatun siwana nakengata. Gak bisa lah horas terus kamu. Oh lo. Baik, lanjut. Ni nama tu idoron nami asa pirmen na poki baul pasalongan pirma to di muma saya lulu juduma pangomongan Matutu. jadi hoat tu si pas time tu dongat sedelan nami marga shopping saya mata ta Gak bisa lah horas. gak bisa lah horas
Hidup tutu amang bro. Gabi tulang. Di narohami hula-hulamu. Di son ibu kami do ulus sitorok rabu. Ima dalan nami pasatop pasupa dalan nami pasaton tamiyang tuhamu pergelengon nami ima lumobi tuhela nami. Gabi tulang. Kumpartu siya mang maru. Oh, tulang. Natahatay itong guraja 5. Oh, lo tulang. Hasatan na perjolo ma tuhela nami. Masuk, turmang radi. Duti tulang. Dungi tu iboto ni hela nami on. Masuk. Marani. Sidungi tu ima amang buru nami on namarhamarangi. Kita namarhamarangi. Ah, alarong ko pihuwer sa danay. Kita namarhamarangi. Aman ni Andreas, masuk tu saya. Ah, Allah. Masuk kami nang, masuk. Naro ako amang buru selanjutnya amang buru mamangaturhon. Ah, udahlah. Saya 2 turun. Ah, masuk. Ala paso na mahami. Bayam ma damang nahobar tu si. Sada pangalia boru hita tu hala pangurutang. So songon ima dihamu pamurun nami kale nami seluhukna rohami sian simetuani hela si Manuel. Iya. Molotung pesongoni parjongjong nami kale na basa. Gabi tulang. Las rohamuna. Adong sesuai dohot akapakateot dari tongguraja na budari 5 do natar patu pahami. Gabi tulang. Jadi mau lihat mak, na berjul sehali tu bere nami mak. Masuk, mana harapan? Buka mulus. Angkiat mak, tujulanon, saya akan sorba tua mak, si papor hatota. Saya ketua anak, maka setua anak, 2 puru kerja 2 puru. Saya sahur maham sahat tujulanon, sahat tua karena sorba tua. Songon ni mak, baik kamu mazolo, nah partu siamang permusit nami. Baik mak, baik. Mau lihat Tijak kita, semangat hari dah.
Jadi songono namang baru. Gawalo tulang. Isa ada di rohanami. Adong disot di bok ipapung hami. Songon perbuebir. Oh, tulang. Narwaku ba ditiki mamo lima. Pasaton nami tuha muna. Melihat ya, Mak? Nauli tulang, nauli. Amang perkibok nami. Gabi emang gabi. Baik kamu mado hopar musik nalau si tuturon nami. Mana mak, baik. margeleng itu hamyak ka pergeleng muna bona di sota kaspi pasatam akka dele perhitian ni pasu-pasu tu akka hami geleng naon siang gia matujuluan narion niya tinering niya kada mangon saya turok nama hami akka nama hamarangi nang bur nami sa luhna saya siap mau makaraja nami di pastu tungan ibagas muna tapi satu tungan ibagas songoni ma hata mau latih orang nami tuha makaraja melihat emang bro di uduk ni di son ning rohami manoba makaraja ni hula-hula asa tutung son nedok nina dua-dua rasaku bulung yang kusuja di balia das sedek ada do nak sibainon nami nasusa dia amang parmusin nami aning roma hami nabba hula-hula nami baima na bartusi
jadi songon ima kerajaan nami. Jadi di hamung perkibot nami di tahuin nama tio wal tio di batu panuatan pasak dabang ma si tio hu hasatan. Jadi songon ima tani hula-hula nami. Molo tu kurak kami kerajaan nami ipajowo di hamu ka hula-hula nami. Marang na huratar majow kami di hamu katar hula-hula nami. Radio pe kami kerajaan nami. Sampai suara mu kerajaan hula-hula nami. Gabi majalah horas. Jadi tauruti maka terata upasata ma acaron tu boru nami saluhukna. Asa mangarade mahamu si matuani boru nami purba boru siha bolonan situ morang. Ulah ko kami salai. Ipe babaharong akarajaan hula-hula nami. Nahurak kami majow di haroromo na kerajaan nami. Radi do pehami. Asa marsuara mahamu kerajaan nami. Gabi majalah horas. Pasatama kami ka boru nami. Pasama semaradi mangu simatuani boru nami purba. Boru siabulunan nami setumorang. Boru nami tua sagala libong setumorang. Na boru nami si hobbing sagala si hobbing si bolon saragi. Sudah maru akamu akaboru tubuh nami. Jadi dihita alanunga sahat jauh tu. Tarlumuwi ma dihamu raja di hula-hula nami marga Gabi amang baru. Di bagasa tikyon rodo hami si matuani borumu ima paraman nami di bagasa tikyon raja nami di haroro nami tuk sesongot dia be di bagasa selerion pangurupion nami siak kami si matuani borumuna unang otik manang nabulun nai iberek kamu iharadion nami ma raja nami berek kamu na songon nai do dua dohonon nami si titik si kopa golang-golang pangarahu na otik sesadia na boy panupahion pasatami tuhamuna raja ni hula-hula nami saya gudang ma raja nami pinasuna songon ima siak kami pargelengom muna marga berubah Gabi majalah horas amang baru. Hatai ro akageleng muna. Nadohot tami mardok ni roha di parmoding ni tulang namion. Gabi mang baru. Adong saotik ya molotong pajul huwa makatai boy yang nok kita marsi hatorangam mang marsi tiro-tiroan. Alai tung masai do molo songonau sendiri parmoding ni tulangon. Di antara ni akapinoper ni opuku opu amar bunga. Wala tulang ondo na say mangalir rohana. Molo adong paradatan bihamu akapuku. Gabi mang baru. Harapaku akalay kuno poso mulok katulang. Duguk kamu makan poso lo marsiajar. Lihat kamu kesempatan. Unang patuduhamu ma habal gaun nyopungi pumarbunga. Balgado sejarah ni pinopar ni pumarbunga terlumo di perbuluan di tanah dairion. Haruhami akka pinopus muna akka pinopus itu dimuna. Itu rihon akka opung nami do tuhami. Habong galon nyopung nami. Nama nguasai huta perbuluan satu sidik kalang. Di dia hamu saunari. Patuduh kamu terlumo di peradatan. Alai tongdo mulu hubereng naki perjongjong muna katulang. Huberek kamu isos sude. Malum rohakku. Pai huti hutamu mai terus. Berek kamu hami geleng muna undi. Udia hami. Mula di hami. Molo sadar-sadaru hamuro. Noro, nyodang ro. Sudi ama pakilalan nami katulang.
Sada do ami. Sada do hamudi pirohan ami ka ula-ula nami. Perguruan mon. Di asa hibul pasu-pasu muna to ami. Ido nami katulang. Gabi Mang Boro. Jadi manang sama dia hararo nami on. Dang terbaik kami songon nani rohamunai. Ya tung songonot pe hararo nami. Naroh aku katulang na tulang kalaiku. Bagas marohamuna. Manang sama dia di ron nami nang kageleng muna. Anggia masay titik kinengro. Buy terpatu pahami. Lubisian na hubay kami sa sonari. So ni mahata siya kami terlumui maka burumuna nama tua. Gabi Mang Boro. Ada orang sopa sa tami at kasiluwa di tangan nami. Luas maju kami mangaliat nanggo pala sa haliat Ijo luman nuk muna na. Jadi bay majo godang liat asa huliat to kami. Bay na Mang bay. Torbaristolo mga kasiyat, torbaristolo. Baristolo ma, baristolo. Dapat tuku dulu. Una pagkakku. Baristolo, lupa. Didok na tua-tua dan sudah pudung nang susako jadi balia. Dan sudah ada doho uhum ia papainan masuk sadia. Pasatami masih luani tangan nami songon gatini ilumanetak siak kami kageleng muna. Abang permusik nami. Gabi Mang gabi. Nang pasato siluan nami kami bamajo na bartusi. Ban na Mang ban. Maju maham. Doho akka amplop, doho akka Sudema. Upar meja. Lumubima nang dihamu akamang boru nami. Sima tuan ni boru nami. Sosonima nang boru sihabulunan boru nama tua. Sosonima nang kaberi nami tu nyaka na boru nami.
amang boru na burju. Hubere kami do di haroromu. Hubere kami do di barongtongmu. Dari do kamang boru jauh ulota sedarion. Sisada si taonon, sisada hasuhuton. Lumobima di parzungolu ni damang nataholongon ima yakka tulangmu akay botokku lobima kamang borku. Maritema akamang boru na burju. Jala huberi kami do balgani rohamu nai. Ibatok pahamu do be. Sibatok mamu marhite yakka holong. Ibatok pahamu do be. Akasi paton tanganmu marhite yakka pangurupion. Tuhami yakka hulu-hulamu lumobima hami yakka tulangmu na. Tangyak nami matong hamatari bata lo bobi madi hamok ka amang muro nami na bursu. Molo hami ngatong lasorohan nami. Itaringot di haroro muna. Dala takas do huber nakisong cerita ni berek ko disom. Itaringot ibaparan ni oputda. Nasangapi imaw putu mejur. Molo ihatay nakin op marbunga. Angko rajai oputu mejur do anggo panggopar dihita sa luhutna. Alanima kamang boru na burju. Sa totong mahita lumobima tuar kaning mangihut. Idok na tua-tua anya pagabe na rimong tao kamuan. Arita magabe lumobima rap do habok ka boru nami bere nami. So ni manang hamya ka hula-hula muna asa totong mahita marsi pauloluan. Amang boruku. Maulo penakin pasahatamu taringot yak kasi patumamu marhite holong ni. Anon nong sipul hita. Tataruhon akay mo tomunon tulang mo to nga pasokinani. Mulai madwa kamang buru na burju. Iko rapak do pehita no makatatay hutongan ni bagas nami. Tarigot yak kaholong na masa holong kita. Tarigot pataridahon na sarahas hutok kita. Lumubi ma diulota di bagas dari ona kamang worku na burju. Unga tunggoliruhan nami. Mulai madog lumubi ma yak hula-hula muna. Molo yak pinoparmusal huna. Martanyang do hami humata di bata. Molo di bagasan ka parsikolado kamang morku yak kabere nami pahopu nami. Tanyang nami matong lumim mato mata di bata. Dawo nama akan diluluan. Jupang akan salahana. Molo di bagasan ka parsikolado pe. Sa totong ma idokan Tuhan. Lapotan habis taramay. Lapotan yak ka parbinotuan. Lumodi ma na diajarhon yak ka guruna. So sanima marsita tagyang nami. Yakka hula-hula muna ka ibotokku boruku na burju lasrah nami di pardosong muna torok maribu hamu saluna lumima diulota di bagas radion amang boruku saya tugajak nama yakka umur muna lumima tanyang nami ka hula-hula sari matu mahamu pahutoton nami asora pakita lumima magulah hompar kepada to tuarika nanengro lumima tuar kaning mangihut so ni mata nami lumima maragal po tuwa kawang baru na bere nami pahapu nami naksi mau tuwa di baru nami saya totong ma amate debata namang goke pasu-pasu na so ni mata nami akka mang boruku jadi bukan ya kasulangmu ya hula-hula nami idea adong da itu kuda tuk saya dapat pasanggoman uli maruhamu isa mahu majalo lopit ma lopit ilopit de lopit baru siya belum nakir rodo, si tumorang. Dang roin na. Baru nama tua ma, tok si tumorang. Baru nama tua. Alo, segala si tumorang, tuk saya dapat ka amang baru. Uli baru hamuda. Ya be horas. Jadi soalnya ma, baru si tua. Baru nama sudi. Tuk saya dapat ka amang baru kubanjalo. Ala bapak udah dosan nutur nang banjalo ma. Alo. Oh lo, ma bapak nami noy. Posra mo kamboru anon nuk saya tak tahu hendak sipul. Rak do pehita hoto kan ibaga sa kamboru ko na berjuda. Jadi soni ma. Bolo pet sojo uhumna. Idalan dia kadal pasu-pasu. Na tajalo saya lalu minyak katulang ta las marhone kamboru kate. Jadi soni ma kamboru kuda. Jadi ma. Jadi soni ma kamboru. Tung dia kurang. Ma jojori hami. Lumi bakana margelengon. Tong
Masih cara kita, lumboy mahami yakka tulang muna amang baru buha. Adong Nang dobe babala- na mura kawang baru. Perwakilan. Ina ma. Adong dobe kawang baru. Adong dobe hira-hira. Ina ma? Gabi hora. Jadi sonima akka borkuda na boru na burju. Amang boru akka bere name papu name salhut. Mola betuk sonin na boy. Las nerok hatta di bagasan di pogun alamanon. Anon rapat da beta hutangan di bagasa ka borkuda ya ulir robo. Ya soni mahata name. Jadi buka kamang boru ngelas ramu. Unga. Bulala. Mag na buha ate. Ala nang sasahat tali ada kapasu-pasu. Ikorono dabo de hami hasadaun. Lumbobi mahami na marhulo boru. Amang boru nami dua kabar nami son. Idok na tua-tua anya pagabe na reu tatuan. Ari nami magabe na marhulo asal totok mahami marsolon. Baik godak poho-poho dia makpati nami.
kami pergeleng ni tulang namion. Nita humul tiyo binain tu panuhatan. Ma kudang si tiyo. Aduh ma tu hasara. Bahan naman, bahan. Marga Sinaga. Gabi. Di hamiak kapar 33. Tetak doyong go di ulahon. Dus na songod dia na baru bilang-bilang manangataba bilang-bilang ate. Gabi amang. Ne papungunami amang raja nami, Raja Sinaga dang na angkar dasar namion. Manang na angkar dasar ni per 33. Na si Benon na daw si Benon na. Imanero na otik dang pala si atau muna amang raja. Lasongoni gudang dang pala si bujomu. Molo tu pisira penoni sa sima itu sira molo gula semanis ma itu gula bana muna ima permoding na tu gabi amang ima songoni mahata hatami per 33 songoni rok niak kana tua ron nami amang raja nami song kamuna hamudo na patupa nong gohami ak per 33 ma do tu hai marlepat dibutua di suat di tolona dodera sopu duas nami di kamuna marga Sinaga per 33 songoni rok niak kau pasa bagok din na marahal tertuju di Rabian. Horas mahamu marga Sinaga na patupaw si malubukon. Sejong-jong akka bertiwit kau. Tutu. Amang par musik. Bayan maju amang bayan musik na sejala kok kami coba na suhuto. Jadi Laulaw non, imarga Sinaga, situ morang ma persinabulna. Maulate ma, ituhan maulate manang dihita. Songoni manang dihamu, pona suhut. Isok kami suhut. Gabi dihamu suhut, rohami bius. Na pola manukun. Tuhan muna pona hasuhuton. Pasataw man na praktiar. Pasahat debatir. Itu morang. Raja Jolo Sinaga. Nyon hita turput situ morang. Baru Raja Jolo Nai Marata. Baru pemerintah. Jadi boha amang. Olo mengalusian non ise. Ada ketua. Kau masuk mengalusi si dina widok kena sida. Roh dihamu bona hasuhuton. Alau nga di johamu dongam munabius. Disod di pasahatamu napurat tiar dohot ringgit situa suara. Bawa nauli bawa naringgan. Tuhamu bona hasuhuton takasma pabohamu. Gabe majalah horas dihamu Raja Bius Lotung Sinaga Situmorang Nai Marata suak songon do pemerintah. Amang Raja Bius dino pasatami dak kadebatiar laos ima dalam muraja nami manise manang manuku kami guna hasuton jala takas mahami marbawa amang raja nami Raja Bius diariak kanang salpu namar gulingari do sada amas ya tongga-tongga nami alanya karaja nami Raja Bius upatu pahami ma dibaga seperti kianon songon ulaun pertanyaan sarimadua akarja nami asa ngamar higian songon napajagarhon amanamyok kami asa bok kamu hami tinading ni damang nang marguling aryon dibaga sa tamyang muna asa nagawi si gajang umur tuak karena mangihut songon ipe diak ka songo buah nami songon na mga lusi sukun ni hamu akaraja ima lakna ima unok na ima hatana jala ima nido na gabi majala horas Mauliate na marsiala do hape ulota imana niala tuhatta do hape sada ama siya tonga-tongatta di sialani hami dongan munabius ala adongdong di patubahami tapatupa di ibius bogat tini boras pir sinaga situ morang songoninang boruna doh pemerintah
asa ipasahat kami jo jumulu. Gabi raja nami. Jadi maula tema hami pe jongjong ison dongan muna bius. Gabi. Tungara di hami dison. Jal hami bius sinaga situ morang lutung dison ala musik do di batu pahamu. Molo hami dang manotor hami. Gabi ma. Kola jongjong do tangiang ma ano di kami. Ima tutu. Maula tema di hamamang suhut. Gabi raja. Alaw nga marsiala nakisukun nami jalaw nga di babuhamu. Na marsiala do habe. Yala tuhatta sada ama siya tonga-tongatta. Asimarohan Tuhan. Saya ing may mana hutonga-tonga. Ang giat tumboy. Hudul di siya mundo di bata. Amay. Amang suhut. Gabi raja. Tuksongono pe perhudul nami. Perjongjong nami. Tuhamuna hasuhuton. Asa songon nidok nina tua-tua marohonon nami. Asa balitang mapagabe, studal hosita doon. Ari mimat tong gabe dongak suhut songonima dak kami bius. Gabe. Asa turtumen na duhur ti omen na lote. Hata pasu-pasu na pinasahat ni hula-hula muna. Songoni siya kami dongan muna raja. Opam muna may sahat tumartongan ni dia. Tuk songoni pe hata siya turpu situ morang. Ilan to kaim au turpu sinaga. Maulay ate, gabi majalah horas. Adong doha tani nama dua nama dok. Ni apeho sigen na di atas ni sopo. Hami turpu sinaga. Takola be manisya yang nga takas marbinoto. Gabi. Ima diulot tadi bagasa sadarion. Dingnaung madua dolok sada natoras. Siya tonga-tongata. Dison di pasata mude betiar. Doho ringgi sitio suara. Tiar-tiar matutu akapanay limuna tujulan ni Arion di tinading ni damang natahaholong yon. Jalat yoma inumo muna aik tujulan ni Arion pasu-pasuan ni Tuhatta. Jadi songon hami turpuk sinaga siang giak matutu dihamu saluhu na pinoparna. Diakka na so dapotar rokak ni Todi di pasok tuhuma tujulan ni Arion. Diakka nama sihol Marianakon tubuah laklak tubuah sikorong di dolok ni Purbatua tubuah anak ma tubuah boru hamu dongam muna may saur madua. Jadi saluhuk nama katinaring ni Damangon tarlumobi ma diang giboru niba nama kabaluhon ang ginibon siang giyak masabar hamuinang say martangiang nagomos sa mututuhat tay nyom maka yanak kotaon parmudu-mudu hamu asang giyak gabe jol mana hasea tujulon nayari paso-pason itu hatta. Jadi tuk songon ipe songon hata sian hami turpu sinaga ba songon hata ni nama dua ma dohonon nami pinatikon hujur main na di juluni tapian manang na tu dia pe hamu mangalakka pinopar ni damangon sa itu sima dapotan parsaulian. Matutu raja nami. Ba. May si tabadua men na parlinggoman ni si Borok. Debata na martua. Salhu na mahita di parorot. Sahat solo masahat tubotea sa 300. Nung nga tutu. Di baik kamu songon ulaon parsarimaw tuaon ni damang nataholong yo di baga sa tikyong maradon po nakahula-hula donga tubo doho akka donga sahuta basalhu na mahita gabian sa manang tupar horasan. So ni mahata nami siya turpu sinaga hatai hatataban itabay nay marata. Mulai ate mati debata, mulai ate manang dihita sa na sukun ni Raja Bius, ido nang sukun ni Pamareta. Gabi emang Pamareta. Kami siyan atas nama pemerintah desa, pasato mulai ate gudang kita salu na akka nalia nalulu ala mardala do denggaddo ulau ta mulai siya na mamuka satu na pasikopon ulau non alani kami papotohon tuhamu keluarga besar tinading ni natuatuon molo tungadong akka urusan-urusan pemerintahan terkait tu parmoding ni natuatuon upaya mahamu di kantor desa ta so ngani mahata siya Pamareta mau lihat mamang Pamareta
natutuam matutu. Songon na dua-dua siya lubak kabisaranon. Artina, along nga manggulingari, tamaman yan bayanog gatina. Jadi tu pasatami ma, tuha mo na suhut, isi ma paggatina. Hami madok, Roma hami, ma buahok kuamu, mula ma. Roma buah nami. Sa taulahon ni Artina, manggati turpuk pe dihabiuson, pas di ujung ni acara ada tido digati. Atar songoni be manarahe, modding na tututi, lau sisido ditali-tali jadi oppe, ala na tutodo, na tutoni huta di lubuk kabisaran naon asa takas marbinoto hami, isi mabanggantina asa pinasaha matui mana, ido masuk nami. Mulu hamin yan, semawas dia kapasuh-pasuh, wak kamu di temyang nami, temyang muna hami, akka nani kong muna. Asa bujuk kanarin mangihut ak karaja nami, buhi pa dengal tanga kita mulu adong dia ka namar gulingari, nani kong muna. Mulu dinak kahurang, dia ka panambutan nami, manang pangaliran nami tuha mak karaja, marwaway ng mahamu salut na diakka raja nami songoni ma totong ma payuti-uti hamu hami gokko hamu hami tuakar na ngihut tarlumobi di tano parudonon songoni ma songon na mangapu diakka hatani raja bius na tu hami hasuhuton mauliate ma Di ulaunon, di bagasan hadengganon, tama hamulate honota tu tuhat debata. Jadi mula tu ngadong akatali-tali tak pita buka. Laos tapoduk rohata martamyak pita. Alai Jehovah debata nami nahupuji hupasangap hami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Madok mauliate situ tudo hami aliamang nabasa apala di pertikianon. Alatakas do hubere kami padonganim pangurupyommu terlumubi di ulau sadarion. Ima di ulau nama muka sian manogot nyari sahatu pertikianon. Di pertuaon sarimatua ni sada ama siatongan ni bagas ni inanami. Di bagasa pertikianon hu hamuliateo kami do sude dengan di basami. Tutur do di pasu-pasuho. Di baik kodo hami di hadengganon mi. Mardame sonang saluhutna mangulahon ulauni. Laos di ari na uli na denggan. Dilihok kodo tiar niari nang dihami. Saluhut na mo Tuhan dia muliateo kami. Tung basam doi marado ponakaya na konmi. Opi aliamang nabasa. Saya tahu sangapon ma nang diguarmu saluhut na kananyulan ni akan akonmon. Lumobi ma di partikianon hupasahat tami matutanganmu ima bona hasuhuton nami. Na mangulahon saluhut na ulaunon. Tong mahojong-jong nang diroha pikiran ni nasida. Asang giat di namarniula nasida di ulaun adat habatahoni. Gabe jupang nauli na denggan. Sudia katangiang ni situan na torop. Di akahula-hula dongat tubu ng buru bere ibebere. Dohot di akaraja na mangulupon ulaun sa daryon. Asiro ham Tuhan. Apehon tangan mi. Pasupasuhon may ditonga-tongan ni ngulo ni akanakon mon. Ima tinading ni ama na waholong ihamyon. Markarejo mahototu. Uboto hami hodon non nato tong madongani. Terlumubi inanami na mabalu. Lehon pangurupion, pangapulion na siya koy. Sa tong margogoy ba na mangulahon hadengganon na pinasami. Atong muliate madiho aliamang nabasa. Kudang dope ulaunon na law si ulahonon niya kanakon mo. Saha to napataruhon to inganan paradianan persatukinani. Tongdo tangamina sa ihupay may mahami. Na madongani dohot na mga ramoti ulaunon. Ang giat sipul di hadengganon na siya koy. Tong pasu-pasu masaluhut na nang songoni Raja Habiuson, Raja Paradaton na adong diluat perbuluanon. Pasu-pasu sude na Tuhan. Asa totong mangula di hadengganon na siya koy. Lau mangulahon hadengganon manuturi di akka panuturion ni adat na adong diluat namyon. Upasahat tami may saluhut na tutanganmu. Aliamang nabasa. Uboto hami do kapardusa do kami do dupanmo. Ope Tuhan. Mulutong marlaw dosa hami di ulaw sa daryon.
ampuni kami saluhutna. Sesai Tuhan dosa nami. Asiro hama sa talupami, lau majakon pasu-pasu na pinasahat mi. Marhitehon akatangiang dohot aka elek-elek na kanangkonmu di sadaryon. Atong muliate madi Tuhan. Perbagahami dohot otong madungani, mangaramoti, saluhut daging doto din namin. Sa dihomahasa ngapot dohat amuliaon, rodi sa leleng ni leleng na. Amen. Oras di. Ungabe, jari sonima. Tung dia adong dope. Adong satu pangulo nuhuria. Dohot manipuli, hupar musita. Adong dope, lau sehota situ. Son, tabay naka persirangan. Ala nak sipul, ulau paradaton. Lobo bemadi hame hasuhuton. Maradopon hula-hula namin naksiton na torop. So ni manang akarazabius. Manang nabuhape amang parte nami. Hodo. Pangalu-alu na tekos tuwata puta bula jari tong nusukuno nami tuho amang pati nami jari nomma di bacer nami tiar pagabian tiar parhorasan aso ajari hami lubun bahasuton mangulau hompar tu bertat nami tarsoni mahata nami tu pati nami gabi ma disuhut nami alana amang nasuhut takarok kita mebuhe godang jadi mulu atas kami suhut nami ibek kami godang sititiu Om masih itu hasatan masuk ni mah suhu nami. Ima mak paten nami? Gabi matal horas. Nasa jorma ikon mate ikon mago sibuki. Ikon mate asa kumplikan muse. Ke jana ikut do malaki.
Marhiti-hiti gowarni di bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tot di parbadia. Audo aheod dohot hanguduan ninna Tuhan Yesus, na manguludo ganuk na porsia diau ati pemate ibana, jaladang mati be ibana rodi saliling-liling na. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata ama namin na di benua gijang, na so marmula na so marujung doho, ay na so olo sudah do akka taommu, adalam moru jalalam sudah do bohal nami di tanoon, jalhato do hamil lausal kusian hasianganon, semoni manang dongan namion nang jinomi, tuari na sora sudai, nunga sal pusudai nguluna di tanoon, jalanung mariting laut salun arpa tawin puti. Saya paimo mahami tarimo Tuhan susudah ni buhal nami. Asa hugas sami lau masuk tu inganan na pinaradem. Jala asa unang tersonggot kami, moloroho majo hami. Saya paho mahaporsion nami tuho, asa marhiras ni roa hami, maninggal hon inganan pardangolanon. Akup ni Abu lima rohani namarsa dison, ima akka dongan ni namateon, akka todongna, akka ali-alena, rodi sude akka nasolho tu ibana, asa unang madeli na sida alani si taononon, say taiti jalatu gumarohani hamiot tuho, asa lamalungun rohanami, diinganan nasonang dilabungmu, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kemudian itu hatta menaholongan di bagasan luar Yesus Kristus terlumubi di hamuna keluarga besar Sinaga do keluarga besar Situmorang hatta menibata nagabi abu-labun dihita adorak sota paborhat amang Sinaga nang marujung nguluan nataholongyot dengan persatok kinani iman nenek sian parjamita Biddu 12 ayat 7. Parjamita Biddu 12 ayat 7. Sonon mahatana di sini. Jalamulak orbuki tutano pabuatan nahian. Alai angkotot di mulak tu debata napunasa hian. Di hati Indonesia didok dan debu kembali menjadi tanah seperti semula dan roh kembali kepada Allah yang mengaruniakannya. Itu sahabat. Kemudian itu hatta terlumubi koinang di Situmorang. Tokin nai tapataru mah amang Sinaga na taholeng dengan persatok kinani. Jala mungkin diingat inang dorate ditiki terpasu-pasu hamu najulu tiki martupul arong do pada muna ia pada munisi hidok nasu jadi siram anggo sa sinarang ni hamateyan om matikina alanido parjamitaon paingot to kita kena akaman terlumubi keluarga besar Sinaga do keluarga Situmorang hidok mulak orbuki tutano pembuatan nagian alai anggo di mula tu dibata nakuna sahian ala na dito pa dibata tu itajolna siap tano mula ma pamatang taon agka mga kenang musya tutano molo maruju muli kita molo songon amang sinagog kita musina alay songon halak kristek kita halak naporsia di Tuhani anggoton ditay mula do tu dibata nakuna sahian ay siya di batado yung lusong tot di kosa hamuluani alanido songon halak kristek kita hamatian parhitian doi lawanoko Tuhani. Kematian bukanlah suatu malapetaka, tetapi kematian adalah suatu proses menuju kehidupan yang kekal. Itu ajaran ni kita akan percaya di Tuhan Yesus. Ini mulodok mandok, mulo pupukta si julu-julu tu mandok, bah mulo maya te zolma muding
mula mapamatang na ito tano. Alam ko to din nagabiyaro dahil kinibiguin na ang ajaran. Ajaran nila Kristen mula dito dito di bata. Nananido tarapon mahida jadi ilo kaporsa. Sa mga palibot ay parhitiyan. Kamatian ilaw manoko Tuhani. Artinya keabadian. Jala sa mga Kristen kita ilo haporsyapta, yang alani burjuta, yang alani uli dilagut, tanong nga mate, Jesus Kristus Tuhatay, manubos dusanta. Alani luman ang isi na porsya ni Ibana, dapat ang mahamaduan. Si saliling-iling na kehidupan yang kekal. Jalahatan ni Gitay Bimadok, masih paidado mo siya akta na porsyay, lungsahat, lakana, tuha sonang. Surgo hasonangani, inganan na duminggan. Di pasu-pasu Tuhan debata maho lau ruar dohok lau bongot olak nion rudi saliling nililing na amin tutup mabatang mari kita sa buku di nomor 275 ayat saya luasa lo sao asalau tu Jesus kutu nadal te teoma. Musik. Tuang Karajabi.
dia. Foto langsung bisa. Silang silang. Nah. Oke. Oke, kocak. Oke, kocak. Atau rutong ini, nah, ini kocak mah. Bos gijang. Apa dulu? Kiri. Sisi kanan. Langsung ka Mahmudo. Dila Kogu. Sonang mamodom ko na mertuay. Nani ulamu di hadzal maun. Ale palti sinaga siatano do parmulan ni dagingmu mula may gabetano alay Tuhan debata na manopaho doho Tuhan Yesus Kristus na paluan ho siya dosa doho tod di perbadian nama Joho Tuhan uluan na sorasuda ima mangaramoti orbu ni bakempay maro ari parpudi. Amen. Mari dihitasin buku di nomor 320 lalu ayat sada. Hehedo. Suang mangolu baheno ni Tuhanmu. Haleluya, haleluya. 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 Martua do akan namati marhiti-hiti Tuhani olak nion. Ulo ni natodii asa maradian na sida sian akka ulon na ay namang ihutu na sida do akka naniula na sida. Amen martangyang mahita. Ali Tuhan debata ama namin na di banua gijang hodo debata na punahami rodi suding ulo nami. Sa leon mahiras ni roha di hami asa marlas ni roha hami pay maho Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Sa tutangamu matod di nami do daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Selehon matod di mi manugunugo hami. Asa diramoti hami. Molo hubolut kami rura ni linggoman ni hamatiani. Asi maroham. Say pamasok mahami sogot. Tuhasonangan na sundinggani. Amen. Rak mangido mahita di tangiang hatopani. Ali awan namin na ibalwagijang. Say narbedi ang magwan. Say o manakasyaw. Sa sama ng
mohon sono dari berjam. Leo matuhan di sadarion hamuluan siapa. Sesama sanami somo panasanami. Hidup sendiri nama dosa kami. Una kami tutur kepanjulan. Padua mahani siang panaku. Ayo na punara jauh. Rod nagugun. Rodi asangapon sa ilinga. Amin. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus. Dot holong ni rohani Dewata Ama. Do parsauran ni todi perbadia ma. Madongani hamuna saluhutna. Amin tedihut tuluhali. Amin. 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 Nilai matik itu hamu keluarga lo merdebutano mardongan hatani debata hut marindi hita cendusia. Isa do aleta naso olo mo bay. Ale-ale na sumurong ima Tuhan Yesus ini. Ay torok pe ale-ale na dihasi ang anon salhut na masadi mula mati dagingon. Haang di do todong namar holong rohay. Ale-ale dohot dongan tading dosu dinay. Nang pedi pataruh hita satu deani, laudom senasida ditadikon bakti. Dihamu hasuhuton keluarga besar Sinaga, songonima acara agenda penghiburan, nabui di Batu Tahuriatta Hakalipi Simanlupuk, Resort Lehole. Ini penasama tuhamu hasuhuton, lau mandukata manang mengapuk. Jadi mula tema Isamuna amang pendeta nanu Sasoni di Pemuda Nigeria Ima pinapasahat to so napasikopon so na pataruhot mingana pasato kinani damang nauhahulong yang mihon dari ganyan pasipas na hanya sa kebengka maksudnya kahama kami pas namu kengkih ma jalur hasa tang siamuna damang na kahulungan namin wala tu songoli to kata mo natin na buta pa sa time marerupok kamu haka ama padita namin do panggani hidup do timahami akan Turni sadari man niya high school ang dito sa sana niya.
Bertumbuh dikit. Boleh sakit deh bawa muni dari nota yang apa? Selesai. Ada kawan kita nama nasi. Cik mau lebih lebih dulu. Ada lagi dulu. Ini.